ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa taknang alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udtod sa Liwa FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Hunyo 25, tuiga 2024. Sa gihapon, inimula gani mo ang kurban, Bombo Chama Blanco Hovera. Sa mga dalaguan kag mga nagapaw ng karon nga mga balita Museo Iloilo isa ka Provincial Museum nga ginadumala sang private foundation. Ginhublasan ni Mayor Jerry Trenya sa mga donated equipment. Pero sa aton sinima kabombo hulaton na isang mayor nag-change mind diri si mayor. No, hulaton niya na ang statement diri from the Commission on Audit. No, may kantanan sa sining pagbawi sa mga donated equipments o mga pagkabutang diri banwa sa aton sining mga kabombo kay man ang alkalde naton nagapaniguro lang kay nadudla na ni si Mayor Jerry Treñas last time dito iya sa building sa Iloilo Press Club. Storyan na dugang karon sa aton siniprenya nga pagpangalagad sa dugang pa nga mga balita diri sa aton nga pagpangalagad sa Bumuanay sa Udto Iloilo City Government natala na nga butangan sa nga closed circuit television camera ang mga esplanada. Ginaligar nga may ginlagas ni sa Rizal Pass, no, dira sa may esplanade area kag ginlampusan sang sangasang kahoy. Anay hepe sang San Enrique Municipal Police Station kag desk officer sini nakitaan sang liability sa investigasyon. 5 ka mga pulis nga nadala sa mga ginpang relief plano nga ibalik ni IPPO OIC Director Police Colonel Rasalan matapos nga nagwa sa investigasyon nga wala sila sang sala. Samtang Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. gina-assume nga may aras ang kontra sa pagkagobernador sa probinsya. Amo niya ang mentalidad sa gobernador. Apisar nga duway pa sang matunog sini nga pangalan nga nagagwaa sa gyapon niya ginapaminsar yan nga may aras siya sa kasumpong sa palabuton sini nga 2025 midterm elections. Muni madalagkuan mga balita issues kay impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Talupang doon na naman ang mga dalagkuan kag mga nagapauna karon nga mga balita. Si Vice President Sara Duterte diri nagpahayag nga hindi ini siya mag-resign bilang Vice Presidente. Kumadumduman niyo pa sa tinalikdan sining simana nagpanaog sa pwesto bilang DepEd Secretary kag sumungman Secretary sa NTF LCAC. Iring si Vice President Sara Duterte. Pero ginklaro diri sa Vice Presidente nga wala siya sa plano nga magpanaog bilang Vice Presidente sa pungsod Pilipinas kag magpabilin nga mangin maayong ang estado sang relasyon sa kay President Ferdinand Bongbong Marcos. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o kung NTF LCAC Vice Chairperson gali ni si Vice President Sara Duterte. Wala sang diskasyon, wala sa may ginaistoryahan diri banwa nga pagpanawag sa pwesto bilang Vice Presidente si Vice President Sara Duterte. Ginpasigurado man sang Office of the Vice President nga sa karon ginatutukan niya ang napulo ka mga proyekto under sa Office of the Vice President. Ginako diri ni Duterte nga nasubuan siya sa ginahimo sini nga pagbiya o pagpanawag sa pwesto bilang DepEd Secretary bangod gati palangga kuno niya ang iya sini iyang trabaho.
Subong pa man ang desisyon nga pagpalaog sa pwesto ang makapayo kuno sa bahin iya sa Department of Education. Sa aton pagani sini iya nga pagprupang husisa kag pagpanalawsaw, syempre magkatimbang sini or duha ka bahin sang guya karon ang nagagwa diri iya sa pag-resign man ni Vice President Sara Duterte bilang Vice Presidente. Iban sini nagambal nga ti nagakaangay lamang nga mag-resign si Vice President Sara Duterte as DepEd Secretary. Bangod nga hindi man siya kuno nagakaangay dira nga magpungko as DepEd Secretary. Sa aton sini makabumbo kay ti abogada siya kuno mo. Why man siya sa background sa teaching or whatsoever. Sa aton sini nga mga taga-Palamati. On the other hand, nagambal naman, no, ang iban sini nga ni mga kabumbo naton, hindi man niya supporter ni Vice President Sara Duterte, but nakita nila ang maayong epekto sa pagpungko sa Vice Presidente bilang DepEd Secretary. Nadula kuno to iya ang nadula kuno to iya ang mga puderoso sa una. Sa aton sini mga kabumbo kag subong sang tsimpo ni Vice President Sara Duterte, no? Daw kasubong iya nga nangin masinulundon ang pila ka mga ginatumod iya nga mga untouchables sa bahin sa Department of Education. Amo kuno ng isa sa mga maayuman nga resulta sa pagpungko bilang DepEd Secretary ni Vice President Inday Sara Duterte. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Ang pagbiya ni Vice President Sara Duterte sa Department of Education, way makunuya sang epekto sa personal nga level sang pag-ayuhay sang Vice Presidente kag sang Presidente. 58 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Dugang ang mga balita kag impormasyon. Balikan ta detalye sa mga nagapauna nga mga balita sa Bombo Alay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tao kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo, ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Martes, ika-25 sa buwan ng Hunyo, taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pinangunahan ng Legislative Executive Development Advisory Council meeting dyan sa Malacanang. Pag-aproba sa ilang mga batas, pinag-usapan. Ang Philippine National Police kinumpirma naman na may mga insidente ng pagpatay ang hindi naiulat at hindi naimbestigahan sa ni-raid na Pogo Hubs sa Central Luzon. Samantala, Pogo Buildings naman ikinukonsiderang gawing paaralan.
Samantala, ang Armed Forces of the Philippines kinumpirma ang pagdaan ng dambuhalang barko ng China malapit sa BRP Sierra Madre. Bahagi po daw ito ng mapanghimasok na patrolya para igiit ang kanilang iligal na pag-angkin sa West Philippine Sea. Ang Amerika naman hinimok ang Pilipinas na resolbahin ang iba pang kaso ng politically motivated matapos maabsuelto si Senator De Lima sa huling drug case laban sa kanya. Abangan din humamaya kaso na isinampa ng kapalaban sa Bomboradyo Gensan, tuluyan lang ibinasura ng korte. Sa international news naman, ang debris mula sa inilunsad na Long March rocket ng China abay nakuhanan po ng video na bumagsak sa isang village sa may southwest China. Sa ating sports balita, abangan din humamaya itong si Scotty Barnes, inasahang pipirma ng $270 million na maximum extension sa Toronto Raptors. Balita mula sa lalawigan naman, mahigit 100 milyon na halaga po ng shabu nakitang palutang-lutang ng 4 na mangingisda doon po sa Ilocos Sur sa may karagatang sakop ng Ilocos Norte. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ngayong umaga sa Palasyo ng Malacanang ang ika-5 Legislative Executive Development Advisory Council o ito'y mas kilala bilang LEDAC meeting. Sinasabing pulong tinalakay ang pag-aproba sa mga panukalang batas na kabilang sa Common Legislative Agenda. Dumalo sa pulong sina National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan, ang Chief Presidential Legal Counsel na si Juan Ponce Enrile at Special Assistant to the President Antonio Lagdameo Jr. Kasama rin sa pulong sina Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs Frederick Go, Budget Secretary Amena Pangandaman, Senate President Francis Escudero, House Speaker Martin Romualdez at iba pang matataas na opisyal ng pamahalaan. Samantala, kinumpirma naman ni Philippine National Police Chief General Romel Francisco Marbil na may mga insidente ng pagpatay na hindi masusing naimbestigahan sa ni-raid na Philippine Offshore Gaming Operator o POGO Hub sa may Bamban, Tarlac at Porac, Pampanga. Sa isang press conference, sinabi ng hepe ng pambansang pulisya na ito ang isa sa dahilan kung bakit sinibak kamakailan ang ilang mga pulis sa dalawang lalawigan sa Central Luzon. Kabilang na dito ang mismong hepe ng Pampanga Provincial Police na si Colonel Levy Hope Basilio at Municipal Police Chief ng Porac na si Lieutenant Colonel Palmira Guardaya para bigyang daan naman ang investigasyon sa umano'y iligal na operasyon ng Pogo Complex sa may Porac. Habang sa Tarlac naman, sinibak din ang buong police force sa bayan ng Bamban noon niyang nakalipas na buwan. Kasunod na rin ang isinagawang raid noong Marso 14 sa Pogo Hub doon na nagbunsod din sa investigasyon sa kaugnayan ng alkalde nito na si Mayor Alice Go. Kaugnay niya, narito pa ang karagdagang pahayag ni Philippine National Police Chief General Romel Francisco Marbil. Bakit natin rinili po yung provincial director doon and the chief of police? Kasi may mga killings doon na hindi na imbestigan mabuti. Hindi siya kasi normal eh. Sa ibang bagay, bakit may mga foreigners na namamatay na doon? And dapat, for further on, dapat na inimbestigan nila. Asa ba nagagaling to? Hindi kasi nagiging natural sa kanila pag kami ganyan. Dapat hindi. Inaalam nila. Then sa Banban naman, why do we need to relieve all these people? Again, ganun rin, may mga unfounded bodies. Bakit natin? Samantala, una na ngang sinabi ng Philippine National Police Chief na bagamat kailangan na panagutin ang ilang police personnel, nilinaw ni General Marbil na hindi sila maituturing bilang protector ng Philippine Offshore Gaming Operators. Ito ay dahil meron man anya na Integrity Monitoring Group ang pambansang pulisya na sumusuri sa kanilang mga tauhan at ang hinahabolan niya dito ay ang inefficiency ng mga nakatalagang pulis kung bakit hindi inimbestigahan at iniulat sa kanilang headquarters ang nasabing mga insidente. Pinag-aaralan naman na gamitin bilang mga silid-aralan ng mga gusali ng Philippine Offshore Gaming Operator Hub dyan sa may Porac, Pampanga. Ang Presidential Anti-Organized Crime Commission Undersecretary Gilbert Cruz, ito ay maisa sa katuparan sa oras na nakumpleto na
yaong mga proseso ng pagkumpiska sa naturang lugar. Layon umano nito na mapakinabangan pa rin yaong mga gusali na una nang ginamit sa iligal na gawain ng mga sindikatong nasa likod nito. Giit ng opisyal, katulad ito ng ginawa sa mga naunang nadiskubreng mga Philippine Offshore Gaming Operator Hub na ginagamit ngayon ng Department of Social Welfare and Development at maging ang Department of Justice bilang mga extension office. Una rito sinabi nitong si Senator Sherwin Gatchalian na nagpapasailalim ng government control ang isang property o isang pag-aari kapag ito ay napatunayang ginamit sa kriminalidad, particular na sa human trafficking. Hindi rin umano gusto ng Philippine Presidential Anti-Organized Crime Commission na maging basura na lamang yung mga struktura, kaya isinusulong nila na maggamit ito sa mas makabuluhang mga bagay. Samantala, kinumpirma naman ng Armed Forces of the Philippines ang pagdaan ng dambuhalang barkong China. Malapit yan sa may BRP Sierra Madre na nagsisilbing ang outpost ng Pilipinas sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Ayon kay Armed Forces of the Philippines Public Affairs Office Chief Colonel Cercis Trinidad, ang nasabing hakbang ng China ay bahagi ng kanilang mas malawak na pattern ng mapanghimasok na mga patrol na naglalayong igiit ang labag sa batas na pag-angkin sa mga lugar sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Sinabi din ni Trinidad na mahigpit na minomonitor ng Armed Forces of the Philippines ang lahat ng mga aktibidad sa West Philippine Sea. Kabilang na dyan ang bahagi ng kanilang commitment na protektahan ang territorial integrity at ang sovereign rights ng Pilipinas. Binigyang diin din ng opisyal na mananatiling mapagmatsyag at matatag ang Armed Forces of the Philippines sa kanilang misyon para ipataguyod ang mga international law na sa dagat, partikular na po ang United Nations Convention on the Law of the Sea. Binibigyang din ng Armed Forces of the Philippines na ang mga naturang aksyon ng China Coast Guard ay iligal, mapilit at salungat sa diwa ng pagpapanatili ng kapayapaan at katatagan sa rehiyon. Siniguro din ni Trinidad na patuloy na susubaybayan at iuulat ng mga sundalo ang anumang mga kaganapan sa West Philippine Sea sa pagganap ng kanilang mandato. Samantala, nananawagan din ang militar sa lahat ng bansa na igalang ang international law at iwasan ang mga aksyon na magpapalaki pa ng tensyon sa West Philippine Sea. Sa iba pang balita, tiniyak nitong si House Committee on Appropriations Committee Chairperson at ako Bicol Party List Representative Eliselde Co na walang dapat ipangamba ang mga magsasaka o mga rice farmers ng ating bansa. Sinabi ng mababatas na may sobra-sobrang pondo na gagamitin sa pagsuporta sa mga lokal na magsasaka sa mga susunod pang mga linggo. Paglilinaw nitong si Congressman Co na walang nawala sa alokasyon para sa mga magsasaka, kundi nadagdagan pa at tumaas sa 22 o 22 bilyong piso sa ilalim yan ng Rice Competitiveness Enhancement Fund. Siniguro rin ng kinatawan o ng kongresista ang ayuda para sa heavy equipment, lalo't noong nakalipas na taon ay umabot din sa 38 billion pesos ang nakolekta na lubhang mas malaki kaysa itinatakda ng Rice Tariffication Law na 10 bilyong piso lamang. Kumpiyansa ang mambabatas na tataas sa 80% ang produksyon ng bigas sa sandaling masimulan na ang contract farming ng National Administration o National Irrigation Administration at may isa katuparan ang kanilang proyekto na solar-powered fertigation system. Sa ilalim ng contract farming, target ng National Irrigation Administration na makapagbenta ng bigas sa presyong 29 pesos kada kilo pagsapit po yan ng buwan ng Agosto. Kapag nailatag at naramdaman na umano ang mga hakbang ng gobyerno, tuluyan ng maabot ang food security na siyang legasiya na nais iwan itong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Pakinggan po natin ang bahagi ng payag ni Congressman Co. Wala pong nawala doon, no? In fact, yung sa farmers na 10 billion, tumaas pa po ng 22 billion at as early as now. So, wala pong kailangan ipagkabahala ang ating mga farmers na ito po yung mga ayuda sa heavy equipment, sa PMEC, para sa mga rice mill, and sa mga traktora
Lahat po yan fully secured for next year, 2025. Yung 2023 collection po, inabot po ng 38 billion. Kaya nga po, sobra-sobra po. Ang requirement lang po under RTL is only 10 billion. So, kawawa naman po yung ating 100 million na population na nagbabayad ng sobrang tax na hindi naman po kailangan na kasi under the law, it's a minimum of 10 billion lang po ang kailangan suporta. And Pahayag po yan mga kabombo nitong si Congressman Alizalde Co ng Ako Bicol Party List. Samantala, sa ibang balita, nagresulta sa isinagawang mga operasyon ng mga otoridad kontra sa iligal na droga ang pagkakasabat ng tinatayang 13.7 billion pesos na halaga ng mga ipinagbabawal na droga at pagkakaresto ng 28,804 na individual sa unang 6 na buwan yan ng 2024. Ito ang iniulat ni Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos Jr. mula sa isinagawang mahigit 23,000 na operasyon kontra sa iligal na droga mula Enero 1 hanggang Hunyo 21. Kabilang nga sa mga nakumpiskang iligal na droga ay ang mahigit 1,000 na kilo ng shabu, nasa 4.95 million na tanim na marijuana at 3.6 kilo na pinatuyong dahon ng marijuana, 26,620 na gramo ng cocaine at 4,177 naman na gramo ng ecstasy. Ilan sa mga top performing units naman ng Philippine National Police sa pagsugpo sa iligal na droga ay ang Police Regional Office 4A, ang Philippine National Police Drug Enforcement Group at ang Police Regional Police Office 7. 13 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa iba pang mga balita, hindi magagamit ang internet voting ng Commission on Elections sa 17 mga bansa sa iba't ibang bahagi ng mundo na mayroong mga overseas Filipino worker para yan sa 2025 midterm elections. Maalala ang internet voting o online voting ay itinutulak ng Commission on Elections na gamitin para mahikayat palalo ang mga overseas Filipino workers na bumuto sa halalan habang sila ay nasa iba't ibang bahagi ng bansa. Pero ayon sa komisyon, mayroong 17 na mga bansa na hindi pumayag na magamit ang kanilang internet dahil sa iba't ibang mga kadahilanan. Pangunahin na dito ang usapin sa seguridad. Kinabibilangan ito ng Israel, China, Syria, Russia at iba pang mga bansa na mahigpit ang kanilang internet connectivity. Pero tuloy pa rin daw ang magiging butuhan sa conventional na paraan. Samantala, ang mga overseas Filipino worker na kwalipikadong bumuto sa 2025 elections sa pamagitan ng absentee voting ay may pagkakataon na pumili ng 12 senador at isang party list representative o party list group. Samantala, kumuha tayo ng karagdagang pag-uulat naman. Si Senator Amy Marcos kinumpirma na hindi tatakbo bilang alkalde po ng Maynila. Wala pa ring desisyon kung tatakbo naman bilang senatorial slate ng Marcos administration. Kaugnay niyan, may nagkalap na report si Bombo JC Galvez. Kinumpirma ni Senadora Amy Marcos na siya ay muling tatakbo para sa kanya ikalawa at huling termino sa Senado at pinabulaanan din ang mga chismis na siya ay tatakbong alkalde sa Maynila at sa ibang local government unit. Ayon kay Marcos, magpapare-elect lamang siya bilang senador ngayong papalapit ng 2025 midterm elections. Gayunpaman, sinabi ni Marcos na hindi pa niya alam kung magiging bahagi siya ng senatorial slate ng administrasyon ng kanyang nakababatang kapatid na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. I'm up for re-election in May next year, and despite many rumors that I'm running for Manila City and other places, magpapare-elect lang ako. Para sa akin, hindi naman komplikado. Ako'y hinalal bilang mambabatas at senador. So, kung ano yung trabaho ko, kung kailangan ibunyag ang katotohanan, kung may hindi matutuwa, kung may magagalit o magtatampo, magsingisan na lang po tayo kasi yan ang trabaho natin at ang aking pananagutan ay sa mga mamayang Pilipino bumoto sa atin. Hindi ko nga alam kung kasama ko, nakikita ko yung iba't ibang slate. Palagay ko magiging 50 ang kandidato kasi napakarami po namin. May lakas, may PFP, meron pang ano ba yun? Marami, napakadae. Kaya nalilito ako. Pero tignan natin, mahaba-haba pa naman ang panahon.
Sa maraming pagkakataon, tinutulan ng senadora ang ilan sa mga patakaran at iminungkahing batas ng Pangulo tulad ng pagpapatibay ng Regional Comprehensive Economic Partnership at ang pabahay ng mga Afghan na dating pinagtatrabahuhan ng Estados Unidos. Ngayon, ngunit nanindigan si Marcos na nagpayag lamang siya ng kanyang mga opinyon para mapabuti ang administrasyon ng punong ehekutibo. Dagdag pa ng senadora, mahaba pa ang panahon bagong May 2025 elections at inhalimbawa pa nito ang politika sa Pilipinas na parang basketball na palaging may last 2 minutes. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! 17 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa ating pagpapatuloy mamaya, mga magsasaka pinagsusuot ng akmang proteksyon dahil daw ito dun sa pagpasok ng Q-Fever sa Pilipinas. Want to know what makes Enhypen's performances so explosive? Dunkin' Choco Bang! Yeah! Explosive bawat bite kasi chocolate-coated na, Bavarian-filled pa. Explosive ang flavors kasi may 3 banging toppings na. Big Bang BTN, and Big Bang Nutty. Yeah! Kaya ang Enhypen, explosive ang bawat galaw. Nothing like Dunkin' Choco Bang! Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa iba pang mga malalaking balita, pinagsusuot ng mga akbang proteksyon ng mga magsasaka sa buong bansa sa kanilang paghawak o pagpapastol ng mga alagang kambing at mga baka. Ito'y kasunod ng naunang kumpirmasyon sa presensya ng Q-Fever sa bansa at sa kabila na rin ng pagtitiyak ng Department of Agriculture na under control na ang naturang sakit. Ayon kay Dr. Ron Ginsulante, ang presidente ng Philippine College of Physicians, mataas ang tsansang mahawaan ng mga magsasakang humahawak sa mga kambing at mga baka. Kailangan na niyang gumamit muna mga ito ng gloves at mga face mask upang malimitahan ang posibilidad ng hawaan dahil yan sa banda ng Q-Fever. Sa mga magkakatay ng mga baka o mga kambing, kailangan din daw na magsuot o gumamit ng mga ito ng anumang pananggalang upang hindi sila matalasikan ng mga body fluids na nanggagaling sa mga karne ng mga ito. Una nang tiniyak ng Department of Agriculture na ligtas kainin ng mga karne ng kambing at mga karne ng baka basta't naluto ang mga ito ng maayos. Nitong nakalipas na linggo nang unang kinumpirma ng Department of Agriculture ang pagpositibo sa Q-Fever nitong 19 mula sa 73 o 74 na imported na kambing. Ang mga naturang kambing ay galing umano sa Estados Unidos. Samantala, hinimok ng Estados Unidos ang Pilipinas na resolbahin na rin ang iba pang nakabinbing kaso na politically motivated, kabilang na sa mga mamamahayag at miyembro ng civil society. Ito ay kasunod na rin ang pag-absuelto ng Muntinlupa Regional Trial Court kay dating Senator Leila de Lima sa huling drug case na inihain laban sa kanya ng prosekusyon ng nakalipas na administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Sa isang statement mula sa US Department of State, sinabi nito na ikinalugod ng mga miyembro ng diplomatic community sa Maynila ang pagbasura sa mga kaso laban sa dating senadora na kritiko ng madugong war on drugs ni dating Pangulong Duterte at nanindigan mula pa noong 2017 na ang kaso laban sa kanya ay gawa-gawa lamang at bunsod ng pamumulitika. Sinabi din ni US State Department spokesperson Matthew Miller na ikinatuwa din ng US ang acquittal ng dating senadora sa huling criminal charge laban sa kanya. Sinundaan niya ito ng naturang desisyon ng kanyang paglaya noong Nobyembre 2023 matapos nga ang halos 7 taong pagkakakulong at pag-absuelto din sa 2 panghiwalay na politically motivated din na criminal charges. Inihayag din ng US official na committed ang Amerika sa pakikipagtulungan sa gobyerno ng Pilipinas para mapalakas pa ang demokrasya at karapatang pantao sa bansa at maging sa buong mundo.
Kung matatandaan nga na nabanggit noon ang kaso ni De Lima sa 2023 Country Report on Human Rights Practices ng US Department of State, kung saan nakasaad na ang mga kaso laban sa kanya ay malawakang itinuturing na gawa-gawa lamang ng nakalipas na administrasyon dahil sa hayagang pagtutol ni De Lima sa drug war at iba pang mga pang-aabuso sa karapatang pantao ng nakalipas na administrasyon. Kaugnay po niyan, ikinagalak naman itong si Albay 1st District Representative Edsel Lagman ng pagbasura ng korte sa mga kasong kinakaharap itong si dating Senator Leila De Lima na may kaugnayan sa iligal na droga. Sa isang pahayag, sinabi nitong si Congressman Lagman na sa wakas ay nakamit na nitong si dating Senator De Lima ang hustisya at napatunayan ngayon na siya ay inosente laban sa mga kaso na ibinato sa kanya ng nakaraang administrasyon. Ipinunta ng kongresista na nadaig ng tapang at tatag daw nitong si De Lima ang hindi katanggap-tanggap ng mga malisyosong paghusga laban sa kanya. Gayunpaman, binigyang diin ng kongresista na ang atrasado o napakatagal na pagbibigay ng hustisya ay totoong sumisira sa pag-iral ng batas. Samantala, naniniwala naman si House Deputy Minority Leader Franz Castro na ang pagbasura sa lahat ng drug charges laban sa dating senadora ay isang tagumpay, hindi lamang para sa kanya kundi sa lahat ng mga inakusahan at ikinulong ng walang basehan sa ilalim ng war on drugs ng nakaraang administrasyon. Ayon sa mambabatas, ibinubunyag ng desisyon ng korte ang mga gawa-gawang kaso at pang-aabuso sa justice system para yan sa politika. Maituturing daw na long overdue ang pagpapawalang sala kay De Lima, ngunit nananaig pa rin ang hustisya laban sa political persecution. Ipinanawagan din ng kongresista na dapat nang pabilisin ang pagbibigay ng hustisya sa mga biktima ng drug war nitong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte dahil ilang taon na silang naghihintay, lalo na yung mga may kaso ng extrajudicial killings. Sa ibang balita, hinikayat naman ng Department of Environment and Natural Resources ang publiko na makiisa at makibahagi sa pagdiriwang ng Arbor Day ngayong araw sa bansa. Ang nasabing ang Arbor Day ay isa pong Latin na salita na nangangahulugan na ang tree o puno. Ipinagdiriwang nga ang Philippine Arbor Day tuwing ika-25 po yan ng buwan ng Hunyo. Batay na rin sa Proclamation number 643 na nilagdaan ni Pangulong Gloria dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo noon po yang Hunyo 9 ng taong 2004. Layunin nito na maitaguyod ang kahalagahan ng pagtatanim, pangangalaga sa mga puno at gayon din sa kapaligiran. Dahil dito, nag-organisa ang DNR ng Nationwide Simultaneous Tree Growing Activity at ito ay magaganap sa ika-200 o 200 po na sites nationwide o sa buong bansa. Samantala, patuloy pa rin naman ang panawagan ng nasabing ahensya sa ating mga kababayan hinggil sa kahalagahan po ng mga puno sa ating bansa upang matugunan ang problemang dulot ng climate change. Naitala ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang mahinang phreatic eruption o pagbuga ng usok sa Bulkang Taal. Ayon sa ahensya, ito ho ay nagmula sa main crater ng naturang bulkan. Batay sa record nito, nangyari ang naturang aktibidad sa pagitan po ng alas 9:30 ng gabi at alas 9:32 ng gabi. Ito ho'y nangyari ho kagabi, June 24. Dahil dito ay nakitaan ng singaw o usok ang bulkan na hanggang sa 600 metro ang taas. Naitala rin ng PHIVOX ang tuloy-tuloy na pagtaas ng level ng sulfur dioxide na lumalabas sa naturang bulkan kung saan umabot daw sa 4,641 na tonelada ang naitatala araw-araw mula pa noong Hunyo 20 ng taong 2024. Natili naman na nasa ilalim ng alert level number 1 ang Taal na patuloy namang binabantayan ng PHIVOX. Napabilang ang Pilipinas sa mga bansang pangunahing bumibili ng mga aircraft at iba pang defense equipment mula sa Estados Unidos. Ito ay batay sa datos mula noong Abril ng taong 2023 hanggang sa Marso ng taong kasalukuyan. Sa loob ng naturang panahon, umabot na sa kabuang 505,348.6 milyon ang aircraft at defense export ng US sa Pilipinas. Ito ay pang-17 sa kabuang listahan ng mga bansang pangunahing bumibili ng mga armas at sasakyang panghimpapawid mula sa US.
Batay pa sa datos ng US Department of Commerce, Industry and Analysis Aerospace Office at ng US Commercial Service, nakapagbenta ang Amerika ng kabuang $282.4 million na halaga ng mga civil aircraft at mga parte nito. Ang nalalabingang $66.2 million naman ay ibinili ng iba pang defense equipment. Samantala, maliban sa Pilipinas naman ay tinukoy din ng US ang mga bansang Australia, Brunei, Canada, Indonesia, Japan, Malaysia, Mexico, New Zealand, Vietnam at iba pang bansa bilang top markets ng mga US civil aerospace and defense exports. Samantala, inihihirit ng Department of Agriculture ang mas mataas daw na budget para yan sa 2025 o sa susunod na taon. Ito yung pang mapalawak pa ang mga programa nito para sa mga magsasaka ng bansa, kabilang na mga post-harvest facilities at maging yung mga farm-to-market roads sa bansa. Ang dalawang nabanggit na programa ayon kay Department of Agriculture spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa ay bahagi ng ginagawang estratehiya para matugunan ang mga production loss sa mga sakahan dala ng iba't ibang mga problema at kalamidad. Kabilang sa panukala ng Department of Agriculture ay ang 13.1 billion pesos na pondo para sa mga makinarya, post-harvest machineries at mga pasilidad at mga kagamitan. Ang naturang pondo ay mahigit triple kumpara sa kasalukuyang nakalaan na pondo na sa 4.2 billion pesos lamang. Kasama rin dito ang 50 billion pesos na pondo para sa mga farm-to-market road projects ng naturang ahensya na kumukonekta sa mga sakahan patungo yan sa mga pangunahing lansangan para sa mas maayos na transportasyon. Hiniling din ng ahensya ang hanggang sa 200 billion pesos na pondo para sa irigasyon na pinamamahalaan ng National Irrigation Administration sa ilalim ng Department of Agriculture. Katwiran ng ahensya, malaki ang maitutulong ng mga naturang proyekto bilang pagpapalakas sa agricultural production at pagpapatatag sa food security ng Pilipinas. Samantala, kumuha muna tayo ng pag-uulat. Ang Department of Labor and Employment patuloy na nakikipag-ugnayan ngayon sa ibang ahensya upang matugunan ang job mismatch at kakulangan din sa trabaho ng mga Pilipino. Kaugnay niyan, may nakalap na report si Bombo Joanna Martinez. Patuloy ang pakikipag-ugnayan ng Department of Labor and Employment sa iba't ibang ahensya ng gobyerno upang mabawasan ang bilang ng job mismatch at matugunan ang kakulangan sa trabaho ng ating mga kababayang Pilipino. Ito ay may kaugnayan sa problema o hamon hinggil sa job mismatch kung saan ang trabaho na inaalok ay hindi tugma sa sinanay, inaral, kakayahan o interes ng Pinoy na naghahanap ng trabaho at gayon din pagdating sa usapin dahil may ilan pa rin daw sa mga Pilipino ang nahihirapang makakuha o makasecure ng trabaho. Kaya naman inilahad ni Department of Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma na walang patid ang sinasagawa nilang mga hakbang at programa katuwang ang ilang mga ahensya upang makagawa sila ng mga solusyon upang makabuo ng kalidad na trabaho para sa mga Pilipino. Yun pong pagsasapatupad at implementasyon po nung tinatawag natin na Philippine Qualification Framework at ito po nagaganap dahil ang atin pong ugnayan o kolaborasyon sa pribadong sektor ay tuloy-tuloy. Sa katunayan po, yung pong mga mga tinatawag natin na key employment generators, bahagi po dyan yung ating BPO sector, ang atin pong manufacturing, at siyempre isama na rin po natin ang agrikultura at yung atin pong health services po. Tuloy-tuloy po yung aming ugnayan sa kanila. Dagdag din nila Guesma na ang mga nabanggit niyang asosasyon ay mayroon din daw kasing mga roadmap. Makikita kasi sa nasabing roadmap nila kung ano ang mga potensyal na trabahong kanilang malilikha at anong klaseng mga kasanayan at manggagawa ang kanilang kakailanganin sa nabuong trabaho. Pagbabahagi rin niya na maganda at mayroon din daw improvement ang employment rate sa bansa sa nakalipas at ito ay ayon sa ibinabang datos ng Philippine Statistics Authority, ngunit hindi pa rin daw sila nagiging kampante sa naging development nito na dumadami ang bilang ng mga mayroong hanap buhay sa ating bansa. Dahil nais pa rin daw nila ay maging all-inclusive raw ang naturang growth at magkaroon talaga ng tamang trabaho ang ating mga manggagawa na angkop para sa kanilang kagustuhan at sa kanilang mga kakayahan. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras na natin 29 minutes bago sumapit ang alauna.
The Time Check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Dako ho tayo sa iba pang mga malalaking balita. Tiniyak ng mga rice retailers ang pagbebenta nila ng bigas sa murang presyo o nasa 45 pesos kada kilo simula ho yan sa buwan ng Hulyo. Sa pagtayo ng mga rice traders, sinasahan daw ang presyo ng well-milled rice para sa Hulyo hanggang Agosto at bababa po ng 25% o nasa 45 pesos hanggang 46 pesos kada kilo, habang sa premium rice ay bababa ng 5% na mas mababa sa 47 hanggang 48 pesos kada kilo. Una na nga nakipagkita ang Philippine Rice Industry Stakeholders Movement kay House Speaker Martin Romualdez ito hong Lunes o kahapon po ito, kung saan tinalakay ang mga paraan para mapababa ang retail price ng bigas. Kung maalala, noong pong Hunyo 20, inisyo nitong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang isang executive order, itong Executive Order number 62 para sa pagtapyas ng ipapataw na taripa sa mga inaangkat na bigas sa 15% mula sa 35% hanggang sa taong 2028. Base po sa mga economic managers, maaring mapababa nito ang presyo ng bigas sa 29 pesos kada kilo. Kaugnay po ng balitang yan, mga kabombo, makakausap po natin ang kinatawan o ang pinuno ng itong Grains Retailers Confederation of the Philippines at ng Philippine Rice Industry Movement. No, itong si Mr. Orly Mamuntag. Kaugnay pa rin po dun sa naging pagpupulong kahapon ng mga grains retailers at nitong sina Speaker Martin Romualdez at iba pang mga miyembro ng mababang kapulungan ng Kongreso. Magandang hapon po sa inyo at welcome sa Bombo Radio Philippines, Sir Orly Mamuntag. Si Bombo Genesis po ito, kasama ho natin ang ating katandem si Bombo Ever. Thank you so much for joining us sa Bombo Radio Philippines. Unang-una, dun po sa naging dialogue ho sa pagitan po ninyo with yung mga opisyal po ng or mga kongresista, no, sa kahapon, no, sina office or sina Speaker Romualdez at iba pang mga leader ho ng lower house. Ano pong naging resulta ho nito? Ano pong natalakay ho ninyo dito, sir? Yes, tama po. With the House Speaker Martin Romualdez and the other Congressman Embarga, Congressman Saldico and Congressman Erwin Tulpo. And then din si Ms. Rowena, ang co-founder din ng FreeSim, nakasama ko din po. And then si NEP Administrator. So napag-usapan namin yung tungkol dun sa nalalapit na reduction sa tariff from 35% to 15%. So doon po sa pangako ho ng gobyerno, pangako ho ng pamahalaan na posible na bababa po yung presyo ng bigas mula 5 pesos hanggang 6 pesos kada kilo. Mangyayari ho kaya ito? Sa nakita namin, base doon sa amin pong review sa presyo, halos 5 pesos to 6 pesos naman yung amin pong inaasahan na magkakaroon ng price reduction na sa dating presyo na nasa mga 50, ngayon baka umabot tayo sa mga 45 to 44 pesos. Ito ay base sa present situation natin sa world market price na nakapako ngayon sa 25% is at $540 per ton. So, syempre, magbabari yan sa world market price. Pero so far, sa 15% reduction, malaki yung mababawa sa presyo natin. So, sa part naman na namin, sa retailers and importers, so nais namin na umabot talaga ito sa market at mai-serve natin yung price reduction na to at mapakinabangan ng ating mga consumers naman. Sana nga ho, no? Laking bagay po yung 5 pesos hanggang 6 pesos kada kilo na kaltas sa presyohan po ng bigas. Anyway, for proper context, magkano ho ba yung posible hong matipid dito ng katulad ng mga importer? Ano kung halimbawa aangkat po ang mga importers ng hanggang 10 tonelada ho ng bigas with this 35% hanggang 15% na tariff cut o pagbaba po ng taripa, sir? Masasave mo yan sa 250 pesos to 300 pesos per kaban. So ito yung mababawas doon sa tariff na binabayaran at present. So sa computation, mababawasan mo ito ng mga 250 pesos. Yung 250 pesos, pagka dinivide mo sa 50 kilos, so pumapatak ito 5 pesos per kilo.
Okay. Ang ating pong katandem, sir, si Bombo Weber, may mga karagdagang katanungan, Bombo Weber. Yes, Ginoong Orly, I understand po na meron na rin commitment itong mga retailers na magbababa sila ng presyo ng bigas starting po July. Pero papaano nga po ba makakatiyak na susunod po talaga ang mga retailers o magtatapyas din po talaga sila ng presyo ng panindang bigas? Yun na, may panawagan din naman ako sa mga retailers natin, pangunahin sa GRECON, sa Grain Retailers Confederation of the Philippines, at sa mga retailers po natin dyan all over the Philippines. Once na naipatupad na po ito, tumulong po tayo kasi sa nakikita po naman namin ng presyo, hindi naman po maaagrabyado yung mga retailers natin. So nakikita natin siguro po yung 4 pesos na retail po na markup po ng ating mga maniningin ng bigas, hindi naman po mawawala. So inaano lang po natin dito, magre-reduce lang galing po doon sa tariff na mataas, pababa po na mas mababa po yung taripa na babayaran. At isa nga po kami na grupo sa part ng GRECON na tutulong po sa pagmamonitor na makita po natin hanggang sa market yung ibababa po ng presyo. Alright. Sa ngayon po ba, sa panig po ng mga retailers, sa inyo pong sentimiento, kontento po ba kayo sa pagbaba po nitong taripa? Kasi marami din po ng mga grupo ng magsasaka, yung kumukontra po dito sa ibinabang Executive Order 62, katulad na lamang po ng SINA. Kasi siyempre natin masabi yung sa ibang grupo. May karapatan naman bawat grupo. Kami rin naman ay nanawagan din kanina sa press con kanina at kay speaker, sinabi rin naman namin during our dialogue na huwag mapabayaan yung ating mga magkasaka, na ito kasi nakikita namin na possible na tabaan sa susunod na harvest season ngayong September. Kaya nga doon sa EO62 ay nakalagay naman po doon yung every 4 months subject to review po yung napirmahan po ng Pangulo na 15% tariff. So doon nakikita po namin kung every 4 months may review, so makikita ng gobyerno mismo ng ating Pangulo na ano yung nagiging consequences niya nung naiano po yung 15%. Siyempre po sa ngayon, as retailer, bababa yung aming puunan. Di po ba? So dati bumibili kami na halimbawa ng 2.5, mababawasan po yun ng 250, di 2,250 na lang po yung aming puunan. Sa cost of money, makakasave po kami doon ng puunan kesa naman po sa mas mahal po yung aming puunan. So usapin naman po ito ng ating mga retailers, wag naman samantalahin na bumaba na nga yung puunan, hindi pa tayo magababa sa market. Siguro baka this time, isa nga po kami sa mag-e-ensure at makikiusap sa ating mga retailers na kung ano yung naging puunan, na binaba ang puunan sa pagkuha nila sa kanilang mga supplier, siguraduhin natin tama lang yung presyo. Huwag naman tayo mag-overprice. Ginoong Orly, mayroon pa rin po ng mga biniling bigas na 35% pa po yung taripa. Kakayanin po ba kaya na maibenta yung lahat po nito bago pa maging epektibo ito pong 15% na tariff cut? Kasi sigurado po mas lugi po dito yung mga importer na mataas pa rin po yung stock. Siguro may mga sacrifices talaga na magaganap dyan. Kesa malugi naman ng malaki. So nakikita namin talaga magkakaroon ng averaging. May mga importers naman din na umorder na ngayon kahit na meron silang stocks para ma-average nila yung kanilang presyo, hindi naman lumaki yung kanilang lugi pagdating ng buwan ng July or during the implementation. So yun yung nakikita namin dito, parang magko-cost average ang mga importers natin. Okay. Thank you so much sa Ginoong Orly. Panghuling katanungan na lamang. Sa July na ang implementasyon po ng Executive Order number 62, mga July 6 po yata. Considering po yung kasalukuyang volume po ng local rice at yung pong kasalukuyang buffer stock, kailangan ho ba talaga itong pagbaba o pagtapyas ng taripa from 35% pababa po ng 15%? Hindi ho ba ito maapektuhan o hindi ho ba nito papatayin ng local rice industry ng Pilipinas? Ayun, una maraming salamat sa inyong imbitasyon at makapanayam at syempre sa ating mga kasamahan sa industriya, at naniniwala pa rin naman po kami na sa ginagawa po ngayon ng gobyerno
na kailangan po talaga nila na tulungan yung ating mga local na farmers para ma-implement at ang maging ano po nito ay bumaba po ang kanilang cost of production at maitaas po natin yung ating rice sufficiency. Actually, hanggat maaari nga po, mas masaya po kami kung binibenta po namin yung mga lokal na produkto po na galing sa ating magkasaka. And kaya lang po talaga, nakakita po natin dun sa data na halos 80% po na lang yung ating rice sufficiency. So, isa rin po siguro ito na wake up call sa ating sa gobyerno, sa ating po mga magsasaka na magtulong-tulong. Kaya nga po kami sa Frisin, sinusulong po namin yung cluster farming para matulungan po natin yung ating mga local po na farmers na dumating yung panahon, maiangat po natin yung rice sufficiency natin para magkaroon po tayo ng food security at hindi po natin ito maiasa 100% sa importation po. Maraming salamat din. Thank you, sir. Okay. Maraming salamat po sa muli pagpapaunlak po ninyo sa amin sa Bombo Radio Philippines ng aming po panayam, sir. Ang kinatawan ho ng Grains Retailers Confederation of the Philippines si Ginoong Orly Manuntag. Kaugnay po dun sa naging pagpupulong ho kahapon. Kasama po sina House Speaker Martin Romualdez at iba pang mga kongresista. Kaugnay pa rin po ito dun sa pagbebenta ho ng mababang presyo ng bigas. Kasunod pa rin nung pagtapyas ng taripa dun sa mga inaangkat o imported na bigas from 35% pababa ng 15%. Samantala sa iba pang mga balita, Bob Weber. Samantala, sa kaugnay pang balita, 29 pesos daw kada kilo na bigas dahil umano yan sa subsidiya naman ng gobyerno. Ayon po yan sa grupo na magsasaka na Sinag. Kaugnay niyan, may kabuang pag-uulat si Bombo Victor Liantino. Bombo Genesis, Bombo Ever, kinumpirma nga nitong Samahang Industriya ng Agrikultura o Sinag na mayroong pondo na inilaan ng gobyerno para isubsidize nga itong bigas 29 program para sa mamamayang Pilipino. Sa isang panayam, sinabi ni Samahang Industriya ng Agrikultura Chairman Rosendo So na ito ang binanggit sa kanya Department of Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. sa kanila naging pagpupulong kamakailan. Aniya, sa isang kilong palay ay kailang mamumuhunan ng aabot sa 48 to 50 pesos para mabenta itong milled rice o itong mga giniling na bigas sa halagang 29 pesos per kilo. Ibig sabihin, papalo sa 21 pesos per kilo ng bigas ang kailangang isubsidize ng gobyerno para maging matagumpay ang naturang programa. Kung maalala, sinabi nga ng Department of Agriculture na ang naturang programa ay ipatutupad sa unang bahagi ng buwan ng Hulyo sa ilang mga lugar o kadiwa center sa bansa. Inaasahan na pagkikinabangan nito ng mahigit 6.9 million na pamilya o katumbas yan ng 34 million na individual, kabilang na rito ang mga senior citizen, persons with disabilities at mga mahihirap na Pilipino. Subsidize yun ng government. Nag-usap kami ni Secretary Kiko Tio Laurel. May pondo sila to subsidize. Bibili sila ng palay na 30 pesos, 28 pesos. Pag nagiling ito, kasi ang pag nagiling yan, mga 48 to 50 pesos ang tuunan. So, isa-subsidize nila ng 20 to 21 pesos para mabenta yung 29 pesos. Samantala, Welcome Development naman sa mga industriya ng agrikultura o Sinag ang planong pag-angkat ng Department of Agriculture ng bigas para matustusan ang naturang programa. Welcome Development yun, no? Kasi ang binabanggit ng ating speaker, yung kausap kasi nila, yung Prism, more importer yun. Kung kaya ng importer gawin yun, welcome development yan. Pero dapat makita talaga natin sa merkado. No? Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Meron na lamang tayong 15 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Karagdagan pa rin sa ating mga balita, nakapagtala ang Provincial Veterinary Office ng Negros Occidental ng kabuang 3,421 na mga namatay na hayop sa naturang probinsya dahil po yan sa epekto nitong pagputok ng Bulkan Canlaon. Ang mga naturang hayop ay hinihinalang naapektuhan sa malawakang ashfall na nangyari kasunod po yan ng pagputok at mataas na sulfur dioxide emission nitong bulkan.
Batay sa tala ng ahensya, kabuang 3,210 na mga manok ang namatay habang ang nalalabing 211 ay binubuo ng mga baka, kalabaw, mga kambing, mga baboy at mga tupa. Lumalabas din sa ilang mga pagsusuri na isinagawa ng naturang opisina na nagkaroon ng mga ito ng respiratory infection at problema sa pagkain o yung tinatawag na digestive problem dahil na rin sa pagkakalanghap na matagal na exposure sa sulfur. Maalalang kasunod ng naging pagputok ng bulkan ay ilang seryeho ng veterinary mission o veterinary medical mission ang isinagawa sa mga barangay upang matugunan ang sakit ng mga hayop na posibleng nakuha sa nangyaring pagsabog. Tala ko muna tayo ng karagdagang pag-uulat mula naman dyan sa lalawigan. Kaso po na isinampa ng Kapa laban sa Bombo Radio Gensan tuluyan nang ibinasura ng korte. Kaugnay niyan, tinutukan niya ng Bombo Radio Gensan. Nanaig ang katotohanan at ipinaglalaban ng Bombo Radio Philippines noon laban sa Kapa Community Ministry International Incorporated o Kapa ng founder nito na si Joel Apolinario. Ito'y kasunod ng inilabas na kautusan ni Acting Presiding Judge Fatima San Pedro Eugenio ng Regional Trial Court 11th Judicial Region Branch 35 ng General Santos City na permanently pag-dismissed ng kaso laban kay Bombo Radio Gensan Station Manager Bombo Janjan Makailing at Bombo Boy Galano. Matatanaang ang dalawa ay sinampahan ng kakampo ni Apolinario ng robbery with violence against or intimidation of persons kasunod ng kanilang pagkakahuli sa entrapment operation ng National Bureau of Investigation dahil umano sa pangingikil. Mula kasi nang inilabas noong June 7, 2022 ang provisionary dismissed order mula sa korte ay hanggang ngayon ay hindi lumitaw ang private complainant upang i-revive ang kaso. Taos-puso namang nagpapasalamat si Bombo Janjan, una sa may kapal. Sumunod sa chairman ng Bombo Radio Philippines na si Dr. Rogelio Florete. Margaret Ruth C. Florete, ang president and CEO ng Bombo Radio Philippines. Sa mga tumulong ng mga abogado at lahat ng supporters na patuloy na naniniwala at hindi bumitiw sa laban ng network laban sa Kapa. Matatandaang noong July 21, 2020 nang maaresto sa joint operation ng pulisya si Apolinario na nahaharap pa sa kasong paglabag sa Republic Act No. 8799 o Securities Regulation Code sa Handayaman, Lingig, Surigao del Sur. Napag-alaman na hinihimok ng Kapa ang publiko na mag-donate ng 10,000 pesos kapalit ng 30% monthly blessing o love gift for life. Hindi lang sa ibang lugar nagkaroon ng operasyon ang Kapa, kundi maging sa Gensan at Alabel, Sarangani Province, kung saan milyon-milyong halaga ng salapi ang nakolekta ng naturang investment group. Pinapasalamatan natin ang ating chairman, Dr. Rogelio M. Florete, at siyempre kay Ma'am Margaret Ruth C. Florete, ang ating President CEO, sa 101 support na ibinigay sa Bombo Radio Gensan sa laban natin sa Kapa ni Joel Apolinario na ito nga lumabas na ang katotohanan, itong paglabas ng permanent or perpetual dismissal ng kaso na naipile ni Apolinario against Bombo Radio Gensan. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Gensan. Ito si Bombo May Declaro para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang Philippine National Police naman tiniyak ang mahigpit na seguridad sa pagdating ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. upang mamahagi ng mga financial assistance doon sa may bahagi po ng Antique. May nakuang report ang Bombo Radio Iloilo. Handang-handa na ang Philippine National Police para sa seguridad sa pagdating ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. upang mamahagi ng tulong sa mga magsasaka, mangingisda at pamilya ng mga ito na labis na naapektuhan ng El Nino phenomenon sa lalawigan ng Antique. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo, kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi nito na nagsagawa na sila ng pagpupulong kasama ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Ayon kay Solis, makailang beses na rin na pumunta sa Western Visayas ang Pangulo kung kaya't alam na nila ang gagawing hakbang.
Anya, maliban sa Pangulo, inaasahan rin ang sanasabing aktibidad sa Hunyo 27 ang presensya ni na First Lady Attorney Lisa Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Matandaan na una nang pumunta ang Pangulo sa Antique kasunod ng bagyong Paing noong November 2022 at namigay rin ng rice subsidies noong October 2023. Meron naman po tayong coordinating meeting with other concerned agencies and security forces. And of course, may template naman tayo. It's because na may mga experience naman tayo sa pag-visit ng Presidente dito sa ating area. And we'll ensure na secure ang ating Presidente during his visit dito sa Panay area. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Grupo naman na magsasaka magsusumite ng petisyon sa Korte Suprema para sa panawagang temporary restraining order sa implementasyon ng tariff reduction sa imported rice. Nasa 48 billion pesos malulugi daw sa mga magsasaka. Kaugnay niyan may kabuang pag-uulat ang Bombo Radio Legazpi. Nakatakdang magsumite ng petisyon sa Korte Suprema ang ilang grupo ng mga magsasaka upang ipanawagan ang pagpapalabas ng temporary restraining order laban sa implementasyon ng Executive Order No. 62. Paliwanag ni Federation of Free Farmers Chairman Leonardo Montemayor sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na kinakailangang mapigilan ang implementasyon ng pagbabawas ng taripa sa imported na bigas. Iginiit nito na malaking dagok sa mga lokal na magsasaka ang pagbabawas ng taripa sa imported rice mula sa 35% patungo sa 15%. Batay sa kalkulasyon ng naturang grupo, tinatayang nasa 3 piso hanggang 4 na piso kada kilo ng palay ang malulugi sa mga magsasaka. Katumbas ito ng 12 million metric tons na ani hanggang sa katapusan ng taon o 12 billion na kilo ng palay. Ayon kay Montemayor na tinatayang nasa 36 billion pesos hanggang 48 billion pesos ang malulugi sa mga magsasaka ngayong 2024 lamang dahil sa pagbabawas ng taripa sa imported na bigas. Dagdag pa nito na wala ring kasiguraduhan kung mapapababa ng naturang kautusan ng presyo ng bigas sa bansa dahil ang mga importers lamang umano ang makikinabang rito. So kung yung magiging reduction po ng palay price because of the EO62 is 3 to 4 pesos, so ang magiging estimated losses mo just for the remainder of this year will be anywhere from 36 to 48 billion pesos po. Billion. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wandasa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Sa ating police report at karagdagan sa mga provincial report, ang bahagi po ng Ilocos Region, meron pong nakita daw na 163 million pesos na halaga ho ng shabu. Nakita kong palutang-lutang ng 4 ho na mga mangingisda. May report po dito ang Bombo Radio Vegan. Tinatayang aabot sa 163.2 million pesos ang halaga ng shabu na nakitang palutang-lutang ng 4 na mangingisda sa karagatang sakop ng Barangay Puro Badok, 16 nautical miles ang layo sa Barangay Solot-Solot, San Juan, Ilocos Sur. Sa panayam ng Bombo Radio Vegan kay Police Major Benjamin Raquedan ng San Juan Municipal Police Station, habang nasa laot ang mga mangingisda ay napansin nila ang isang sako na palutang-lutang kaya kinuha nila ito sa pag-aakalang basura ang laman. Anya ay dinala nila ito sa Pampang, ngunit nang buksan nila ay natuklas ang shabu ang nilalaman, kung kaya't agad nila ipinagbigay alam sa mga kinauukulan. Sa pagsisiyasat ng mga otoridad, napansin nilang mayroong Chinese markings na nasabing kontrabando, kaya hinihinala ng mga otoridad na nagiging daanan ang nasabing sakop ng karagatan sa mga iligal na gawain. Nakuha natin 24 packs na naglalaman ng white crystalline. Based naman po sa mangingisda, sir, wala naman po silang nakita na cargo vessel doon sa area kung makuha nila itong mga items. Ang sabi po ng mga mangingisda, nakatali po sa isang kahoy, bilog na kahoy, yung isang sako na nakuha nila. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Vegan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Maylin Cabanilla para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Ang pagbasura sa kaso ni dating Senator Leila de Lima naman simbolo daw ng pagiging independent branch ng Department of Justice. Kaugnay niyan, may eksklusibo pang nakapanayamang Bombo Radio Dagupan. Umpisa pa lang ay kulang na sa ebidensya ang isinampang kaso kay former Senator Leila de Lima. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Attorney Francis Dominic P. Abril, legal and political consultant, mula nang mag-umpisa ang kaso ni de Lima ay first year law student pa lamang ito, kung saan ay inuumpisahan na nilang arali ng kasong kinakaharap ng dating senadora, ngunit sa kasagsagan ng kanilang pag-aaral ay unti-unting lumalabas na wala itong malinaw na ebidensya, kung saan ay nitong Lunes lamang pinagbigyan ng Muntinlupa Regional Trial Court Branch 206 ang demurrer to evidence na dating senador na katumbas ng pagkakabasura ng kaso. Natutuwa naman aniya ito dahil mismo ang mga magsilbing testigo na rin ang bumawi sa mga salaysay na una nilang ipinahayag, kung saan ay binibigyang diin na ang senadora sa pagkakadawit nito sa kasong iligal na droga. Matatandaan na sa panahon ni dating President Rodrigo Roa Duterte ay naging aktibo si de Lima sa pag-iimbestiga umano sa war on drugs ng dating Pangulo upang makita ang mga nasa likod ng Oplan Tukang dahil lumalabas na maraming mga inosente ang nadamay sa nasabing inisyatiba. Binigyang pagkilala naman ni Attorney Abril si de Lima dahil hinarap nito ang kaso ng tapat at sa tamang proseso. Sa kasalukuyan, plano ng senadora na tulungan ang isinasagawang investigasyon ng International Criminal Court hinggil sa war on drugs ng dating administrasyon, habang abangan naman aniya kung ano ang pinanghahawakang dokumento ng senadora. Yung impression na if it happened to de Lima, paano pa tayo na lang na wala naman talagang kapangyarihan. Nandun yung pangamba na magpapile up ng expenses dahil sa halip na ang everyday na survival ang kanilang inaatupag at maglalaan pa sila sa mga kaso. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Mayra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Mga kabumbog ka Star Nation, bago po ang ating Orasyo Emperata ay nais namin kayong maimbitahan at maliban po sa Bombo Radio Philippines News Center or Bombo Radio News Center, maaari po ninyong matunghayan ang ating mga 31 fully digitalized AM at FM station sa pamagitan po ng ating mga social media platform o mga social media accounts. Meron po tayong Facebook page, TikTok at YouTube channel, kasama na po dyan ng Bombo mobile apps na maaari po ninyong ma-download via Google App Store or kung hindi naman ay via Apple App Store. Para ho sa karagdagang mga balita at mahalagang impormasyon, tumutok po sa aming mga estasyon sa probinsya. Sa ating mga provincial station dyan po sa may bahagi halimbawa ng Visayas, meron po tayong mga provincial station ho dyan, ang Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Cebu, Bombo Radio Rojas, Bombo Radio Kalibo at ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo ka Star Nation, kaugnay nga po sa mga insidenteng nangyayari ngayon doon po sa ating West Philippine Sea. Narito po, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyo Imperata in time of grave tension in the West Philippine Sea. Our Lord God Almighty, maker of heaven and earth, the sky and the seas, look kindly on us, your children of the Philippine Islands, our home, now beset with tensions over our West Philippine Sea. We pray to you for peace over the part of our islands and waters. We pray that questions over it may be resolved through justice and respect for people's rights. We pray that no harm be done to our marine creatures and habitat. We pray that our fellow Filipinos protecting our islands and seas be kept from natural and man-made disasters. Loving God, you are a wonderful creator, our generous provider of good things. Send your Holy Spirit of wisdom and understanding to our leaders that they resolve this crisis with courage and the spirit of dialogue. Help us to remain faithful to your word and obedient to your will always. This we ask through Christ our Lord. Amen.
Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo. Yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Makati News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Tanan karon sang issue sa may Museo Iloilo. Di sandig diri sa pagpangusisa dugang sa Bombo Radio ang Museo Iloilo, isa ka provincial museum nga ginadumala sang private foundation. Pero ang latest diri si Mayor Jerry Treñas, una nang nagpahayag nga tuyo niya sining bawion ang mga ginpang donar siniya sang syudad sang Iloilo under the administration of former City Mayor Jeddah Patrick Mabilog. Pero may mga statements diri from former Commission on Audit Regional Director kung sa diinti ang balsang alkalde sinyati dahil lang kay pangayuan tanay isang opinyon sa Commission on Audit para nga hindi man ta mabutang sa Rimalaso kay ang ginauliktan man lang sini ni Mayor kasi masulit kuno tong nagtabo bala sa Iloilo Press Club nga kung sa diinti way man niya sang namo to pinasakaan niya sang kaso ang alkalde sang syudad. Check ta si Bombo Marisol Viñasol sa report. Please come in. Yes, Bombo Chamdo, kaangay nga ginhoblasan iya diri ang Museo Iloilo matapos ginpakuha ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang mga pila diri ka mga donated equipment sa sulod mismo sang amo nga institusyon. Bali gamay lang no nga background sa mga kabombo naton. Ang ining Museo Iloilo ang isa ka provincial museum nga gintukod sang 1971 kag sa subong ongoing ang operation isa ini ka private entity nga ginadumala sang Iloilo Cultural Research Foundation Incorporated sa pamuno iya ni Gina Agnes Sarabia Espinosa kag isa ini siya ka cultural heritage sang Iloilo diri ilabi na sang bilog man nga panay sa diin nakabutang ang pila diri ka mga artifacts, mga pottery, fossils, jewelry, mga burial sites gani ari man may mga pila diri ka mga trade pottery nga na obra during pre-Spanish period, Spanish period, sa American, even sang Japanese times kag Chinese times. So sa aton diri Bombo Cham nga pagpangusisa sa pila man diri ka mga nagaulobra sa sulod mismo sang amo nga museo. Bali ang natabo diri gali nga nakabato na ini sila ang ining board sang amo nga foundation o kun ang private entity, particular ining Iloilo Cultural Research Foundation Incorporated ang nakabato na iya sang request sang bulan pa lang sang Mayo 2024 sa diin nagpangayo gali ini sila sang extension nga kung pwede ma-extend lang anay o kung ma-delay sang mga anom ka bulan, pero ang ginhatag sini sa ilang reply sa ilang request isa lang ka bulan. So ang ending sini dapat sa Mayo, supposed to be sa Mayo, pero ginkuha ini Bombo Cham sang June 7 kag June 10 duwa ka adlaw ang ilagin obra diri nga pagpangbaklas o kung pagpangkuha sang pila diri ka mga equipment nga gindonar pa iya sang time ni Mayor Jed Patrick Mabilog way back 2013. Kag amo na no ang sang time gali nga ginpangkuha ini Bombo Cham may gina obra pa o kun may ginapatigayon pa nga activity sa sulod sang amo nga museo ining ginatawag nila nga summer art activity sa diin may mga pila pa diri gani ka mga ginikanan, and at the same time mga pila ka estudyante samtang ginaobra nila ang amo nga akto nga pagpangkuha sang pila diri ka mga equipment. Upod na dire ni Bombo Cham ang glass door gid mismo sang amo nga museo Iloilo kag may tatlo ka aircon nga ginagamit sa amo nga area o kun sa sulod sang museo. Upod man diri ang pila ka mga steel cabinets, ang vacuum, push carts, LCD projector, ang sound system set, kaupod diri ang pila ka mga speaker, microphone, amplifiers, camera, ang mga isa ka gatos diri nga pulungkuan, even ang closed circuit television ginkuha man kag may mga ginpagkuha pagid nga manual kag mga automatic water pump, even ang emergency light ginkuha pagid Bombo Cham, ang fire extinguisher, kag floor polisher kag pila pagid ka mga equipment ilakip man gani diri ang isa ka industrial fan. So bali amo na no nakuha na ini Bombo Cham, pero may pila lang ka mga pamangkutanon subong ang nabili nabi sa mga nagaulubraman sa amo iyang establishment o kon entity sa diin may
nalakip diri Mamutcham ang ining palamangkutanon nga una ano ang kinalain kuno sang sining Iloilo Cultural Research Foundation Incorporated sa ining Iloilo Festival Foundation Incorporated kay sa ila paglantaw same ang footing o convention abi sang duwa kag at the same time pareho sila nga naga-serve sa publiko. Ikaduwa diri nga palamangkutanon nga hindi man makuha sa ila huna-una subong amo ang ining lupa nga ginatindugan subong sang Museo Iloilo ang isa ka donation man hadin sa government particular sa Capitol Bombocham kag ti amo na subong ang ginapamangkot Manila nga kun bala bawion man ini sang Capitol ang mga donation nga na particular ang ining lupa nga ginatindugan sang amo iya nga building kag at the same time may isa pagid sila ka adako man nga palamangkutanon kun nga wala gina-include sa brochure abi sang syudad kag at the same time itinerary ko ang ining Museo Iloilo kon magpresentar sila sa pila diri ka mga turista. So amo nang mga pila ka mga information naton Bombocham nga nakuha man sang nagsulod kita diri sa may Museo Iloilo nga tikon gamay lang man background based sa experience diri kay isang nagligad nga tuig sang nagsulod kita diri sa Museo Iloilo. Medyo malamig-lamig pa Bombocham pakudog kaguro kon manipis lang ang imong bayo pero subong daw lain na ang ambiance sa sulod kay ang mga nagaran dila ang na lang dito ining mga air coolers kag at the same time duwa na lang ka aircon dire 3-tonner nga aircon nga makabulig-bulig pa reserve sa pila diri ka mga artifacts nga halin iya sa pila man ka mga natives naton diri sa Panay Bombocham. All right. Ini si Bombo Marisol Diñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Marisol Binya sa imo sining follow-up report no sa aton sini karon iyang mga kabombo pero gin paiway anay ni Mayor Jerry Treñas ining pag-retrieve sa pila ka mga office furniture, mga equipment no kung sa dinti amo ning gindonar bala ni former City Mayor Jen Patrick Mabilog sa iya sining chimpo no kay suno sa kay Mayor, iya sining na-encounter ang statement abi ni former Commission on Audit Regional Director Attorney Tersol sa aton sining mga kabombo nga kung sa diin tiambal ni Attorney Dominador Tersol no nga valid kuno ang nasambit sining donasyon. Valid ang nasambit sining donasyon bangod nga tigin aprobahan ini sang City Council no sa tiyempo ni Mayor former Mayor Jen Patrick Mabilog kag ang basis sang donation namo ang Commission on Audit Circular number 92-386 nga naga-prescribe sang rules and regulations on supply and property management in the local government sandig diri sa section 189 or 189. Donations to charitable, scientific, educational, or cultural associations states that in exceptional cases and for meritorious reasons, disposable government property may be to donated to charitable, scientific, educational, cultural associations with the approval of the sanggunian concerned. Dugang pagid sa Joint Circular number 2024-1 nga gipirmahan sang COA kag sang Department of Budget and Management, may guidelines man dira no para sa disposal sang governmental property section 414.1. The joint memo states that properties recommended for disposal may be donated to foreign governments and the local and foreign non-government charitable, scientific, educational or cultural institution associations in exceptional and meritorious cases. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. That is why nga bali Mayor sinya pangayuan tanay sang opinion sa Commission on Audit kay ang tinutuyo lang man diri banwa ni Mayor Jerry Treñas sa aton sini nga mga kabumbo. Kasi niya basi kumari malaso ko bla pareho sa last time sa aton sini nga mga kabumbo kay may personal experience din ang aton sining alkalde. May kang tanan sa sining 500,000 pesos nga gin-release para iya sa Iloilo Press Club
para sa construction sang IPC building sang term ni Mayor sa tuig 2003. Ang ginatumo ni Mayor among donation ni Senator Loren Legarda, no? Gamit ang iya sining pork barrel, ginalukaran niya sang pondo sa aton sining mga kabumbo. Halin sa City Hall. Ang funds gin-funnel through city government pakadto iya sa Iloilo Press Club. Ugaling kay tiyang issue diri Banwa, no? Ang press club hindi accredited non-governmental organization sa local government. Sa aton sinima kabumbo. Ti karon dito na kaganangin komplikado ang sitwasyon. Nakasuhan si Mayor Jerry Treñas. Apisar sini Banwa iyang na-dismiss man to ang kaso, no? Sa aton sini nga mga kabumbo kay na-account man to ni Mr. Limuel Fernandez ang mga expenses mga biyan sa sining mga ginpanggamitan sa tong pondo, no? So alkalde kung lang taon na to nagapanigurado lang. Nagapanigurado lang kay basi mabutang naman niya sa alang-alang Gross Mayor Jerry Treñas budlay na. Pero kung lang taon naman rin naton sa aton sinima kabombo sa mga butang naton malisyoso nga paminsaron nga may amo ano ayhan ang plastada sinadriban wa kay ngaman ang chairman or ang president rather sang Iloilo Cultural Research Foundation Incorporated wa isang liwan kundi ang iya sininga bayaw si Mrs. Gina Sarabia Espinosa nga asawa ni former City Mayor Joe III Espinosa sa aton sinima kabumbo. Humadumduman tapa kon iangot naton sa politika kon mag-andar ang paminsaron sa mga malisyoso kag malisyosa mambag kita nga ti ano madalagan liwat si former Mayor Joe kontra sa iya sining bilas wala sa gihapon nag-ayo ang mga pilas nila sa naligad sining eleksyon. Kung balik-balikan naton banwa ang statement sang alkalde nga may mga supporters si former City Mayor Joe III Espinosa nga nagpalapit sa kay Mayor Treñas agud magpabutyag sang ila sini nga pagsuporta this coming 2025 midterm elections. So ginkalipay pagani adto sang alkalde. Kag ti siyempre hindi lang yang suporta para sa kay Mayor, kundi para man sa kay Inday Raisa Treñas Chu and the rest sang Uswag Group. According to Mayor Treñas, sa ginpamangkot ko nakaistoryana na si Mayor Treñas sabi kag si Bilasya, former Mayor Joe III Espinosa, ang hambal sa alkalde siya, way pa man kami makakita na nga duha. Sa aton sini nga mga kabombo. Now, hindi man ma-discount ang possibilities sa aton sini mga kabombo nga may ara sang interest si former Mayor Joe III Espinosa nga magpapili bilang congressman. Di kung magpapili siya karon congressman sa aton sini mga kabombo, sino ang kontrahon ni former Mayor Joe? So siyempre, granting for the sake of discussion, ara ang incumbent, Ilong District Congresswoman Chamcham Barunday, kontrahon niya. Gindeklarar naman ni Mayor Jerry Treñas nga madalagan ang iya sining anak sa pagka Lone District Representative. Bunggoon ni former Mayor Joe III ang iya sining hinablos nga Sinday Raisa Treñas Chu. So ang gwa sini Banwa sa pagka Lone District Representative mangin three-cornered fight for the 2025 midterm elections. Kung mo sinaang nga dalagan sa istorya kay according to our sources, amat-amat naman kung nagahulag si former Mayor Joe kag ang iya sining interes do nalakin niya na sa pagkakongresista iya nga posisyon. Sandig sa aton sining mga sources, sa aton sining mga kabumbo.
ti iniayhan mahambal bala naton nga namawi naman si Mayor Jerry Treñas kay makontra kay Inday Raisa si Mayor Joe kag ang nagadumala sa Iloilo Museo or Museo Iloilo ang presidente sa Iloilo Cultural Research Foundation Incorporated ang iya sini nga bayaw nga si Gina Agnes Sarabia Espinosa amo sina sa aton sini nga mga kabumbo. Tina iya sa mga paminsaron sa mga malisyoso kag malisyosa. Oh, pero kung si Mayor Jerry Treñas ang pambalon nagahalong lang ini sa banwa. Kay hinali bla karon base kung ano naman maglagan sa kung anong tawag sing gani mangin turn of events kag makasuhan naman ang alkalde ti kunti another problem naman imbes nga makakonsentrate ani si mayor para iya sa syudad sa nga Iloilo or malon na naman ginabi para sa palabuton sining re-election niya for the coming 2025 midterm elections. Di kung makasuhan si mayor di ba si kung di siya makapadlagan or ano panginang mga misfortune na bidira karon sa aton sining mga kabumbo. Pero sa karon ti bali mayor siya hulaton tanay, bantayan tanay kang manigurado lang ta, no? Hulaton ta kung ano ang opinion diri sang Commission on Audit. 15 minutos sa nakaligad sa takna nga launa. Pagbalik nato na banwa dugang ang mga balita kag impormasyon diri sa Mumuaray sa Udto. Iloilo City Government na talana nga butangan sa closed circuit television ang mga esplanada. Kay isang damlag lang may nabaton kita nga report nga may isa kuno iya kasulti rito nga linampusan sang sanga sang kahoy. Upod ya kuno iya sining amiga nagalakat-lakat kuno iya sa esplanade dira sa may Rizal area sa may distrito sa Ngalapas. Nakibot sila nga may gadalagan sini nga sulti rito kay nagapangayo sa nga tabang. Yang basang pipila ka mga esplanade goers sila nga manami tani na mag relax, mag-unwind, mag-walking, mag-jogging, magpulupa-picture, no? Kay katahom sa aton sila mga esplanade mo. O galing bangod sa sining event, damo do kinulbaan, damo ang kinurdam. Yang balsa City Government siya pabutangan ta closed circuit television para nga kung in kaso por kaso may magtinunto na makita sa CCTV kag matumod ta dayon. Balikan tayo ni matapos ang pinaka-importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 23 to 29, 2024. Ang Rock Station Band ang natalana nga maghatag sa inyo sang isa ka fantastic musical show sa Concert at the Plaza. Mangin inyo sa Hunyo 29, Sabado, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 30, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, pangayoon naton sa Ginoo nga ipahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sa mga conflicting countries para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2024.
Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sadtong 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon J.M. Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday J.C. Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Masobra 90%. Ako si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akon pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon obra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15 as the university celebrates its 120th years of excellence with the theme A Gift. Viva San Agustin! Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel.
ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nagaproblema ka man wala sa pagtuon kung suspendido ang face-to-face classes bukod sang tuman ka init nga tiyempo? Paano ka bala epektibo nga makatuon? Bisan wala ikaw sa eskwelahan. Kinahanglan gid nga hibaluon mo kung saan ikaw pinakaproduktibo kung magtuon. Inibangod iban sa mga estudyante, mas epektibo ang pagtuon kung sa gabi, samtang ang iba naman ang mas produktibo kung adlaw. Hindi pagpilita ang imo kaugalingon nga magtuon kung feeling mo nagapalangluya ang imo brain power. Pili agid ang tion nga alerto ikaw para sigurado nga maproseso sang imo utok kag hindi makalimtan ang imo ginabasa, ginasulat ukon ginapamatian. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang pertussis ang isa ka makalalaton kag makamamatay nga balatian ilabi na sa mga lapsag, nagalaptang bakterya pinaagi sa paginhawa, pag-ubo kag pagpangatsi sang tawo nga may pertussis o kun whooping cough. Ang mga sintomas ini ang nagaumpisa sa sipon, ubo kag hilanat kanagalala ang ubo sa sulod sang isa tubtub duha ka semana. Gani ko nagabatyag ikaw, imo bata o kun himata sa nasambit nga mga sintomas, gilayon nga magpakonsulta sa doktor. Siguraduhon man nga mabakunahan ang inyo nga mga tsikiting. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 26 minutos na nakaligad sa takna sa Ringalauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay Soto sa Gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Angel Tan. Ginalapta naman sa mga tunto nga mga pamatan-o, no? Hindi man tanan pero pipila lang ni sila pero dapat nga disiplinahon man ini, no? Sang nagakadapat kin kung tani para nga maliksyonan bala. Kay ang mga taga-syudad sa Iloilo, mo ganin ang gitawag kita nga City of Love no? Mapinalanggaon kita mo. Ti bangod sa mapinalanggaon kita, maglagaw-lagaw ikaw sa esplanade kay katahom sa mga esplanade nato may mga plungkuan, may mga tanom, damo lang, no? Basta matahom, balaan nyo na sa aton sila mga kabumbo. First time ko to nakalabay sa nagligad to sang nagawukaton ako bumbumel, no? Halindres mapa, pakanto sa akong destinasyon, nakatakat lang, nag-agi ko na sa may lapas, sa may esplanade. Tahom gid man, may proportion nga ti medyo mahuruig ko, pero ti hindi magina mo sinakig ko, no? Ti gaulan-ulan to mo siguro mga yabok na basa, ano pa daw nag-itom-itom. But sa pangkabilugan in general manami, no? Kay Chimpo to do tapos ulan gumguom pa siya, pero why na nagaulan bala, no? Mabugnaw ti damo sang balon nila mapares-pares no, nagapungko, nagapamahaw, nagapabutsaganay isang pagpalangga sa isa kag isa, kag iban siniti may mga nagasumba dira, may naga-walking, may naga-jogging, may naga-exercise, so on and so forth. Sa aton sino makabumbo. Apang do kasubong iya nga naman sa hanang katahom sang esplanade sang may isa kahitabo nga naghatag sang kakurdam, kakulba sa pila ka mga esplanade goers. Kay nasaksihan nila nga nagdalaga ng bata, ginalagas sa pila ka mga pamatanon, linampusan siya sang sanga sang kahoy. Ang lampos siya sininga sanga sang kahoy, medyo brubot kon kumangurok dako. Inagaw ko nung iya sininga sling bag, upodya ko nung iya sininga miga. Why na lang ko nagpangusisa pa further kung paglaga niya ginupodya man migaya bumbumelo kung base binili niya to migaya. Anyway, bangon silang hitabo, tinamo nagkalakugmat dira nagginakurdam nga magkadto sa mga esplanade naton sa aton sino mga kabumbo. Ti sa mabato ni Mayor Jerry Treñas, ining sitwasyon, ining plastada, ang plano dayon ng aton sila kalde, pabutangan closed circuit television.
para nga makita, matubod kung sino ang mga nagatinunto dira. Hindi lang kaya mga nagapanakit sila sinisig kaparyo. Lakip na dari karon, kung ano pa dang iban siniyang ati kung basta dulom gani damo kuno sang kamalamalahan. Hindi lang kay kamalamalahan ang nagakalidabo dira kung kaysa ti kung isa kabasa-basaan man guro eh. Check si Bombo Angel Tangel sa report na presamin. Nakatala na diri bombot siya mga butangan sang Iloilo City Government sang mga CCTV ang tanan nga mga esplanade sa bahin sang Iloilo City. Ini ang kasunod man sa nagwa nga insidente sa isa ka post social media sang isa ka persona nga nagdalagan kag nangayo upulik bangod ginlampusan sang apat o kung ginlampusan ini siya sang sanga sang kahoy sang apat ka mga persona. Sa interview sang Bombo Radio Premier Jerry Trenya, higing pahayag na may ara na ginalakat nga mga papeles ang City Administrator Office para nga tilan taon diri pagkanbas nila sa mga backload nga CCTV cameras na i-install diri sa bahin sang mga esplanade. Tagasunod diri kay Mayor Jerry Trenya Bombo Cham nga hindi lang entrance at exit sang esplanade ang butangan kundi ilapta ini siya sa sulod sang mga esplanade. Patag diri sang alkalde nga magluwas sa CCTV, nagmando man ni siya nga butangan o kundugangan ang police visibility sa area ilabi na gidira sa may Rizal Lapas Bombot Cham nga esplanade o kun esplanade 9. Sa ginapasuni diri nga do grupo ni kuno ang apat nga nag-ubra mga minors sila kuno Bombot Cham nga naglampos sang sanga sang kahoy sa nag-aagi lang puntani ni nga ang lalaki at babae. Si ang lalaki dito, ginlampusan nila, ang mutong nangayo isang pulig. Ang babae iya, dugin, kwanto kuno ang bag, dugin, bala. Kinuha ang iya sini nga bag, ti sa bag ito kuno, at tuto wallet niya, kag iya sini nga cellphone, Jel? Oo, ti amo na ang nangintastada, kag ang problema diri Bombo Cham, kay wala ni siya kuno ginapasuni wala ni siya sang record sa bahin sang Lapas Police Station. Wala din siya nakalabot ang reklamo sa kabahin o kung sa bahin sang mga kapulisan. Pero ginapasalamatan diri subong ni Mayor Jerry Trenya ining nangin pagbutang mandi paggugang sang police station. Dira may bahin sang Lapos nga ti kumatabo kung ba't siya nga mangin na jurisdiction naman sang police station dira sa Lapos ining mga like area nga mas malapit sa ila. Buot silingon mas mangin mahapos ang pag-monitor kaga pag-check yarman sang mga kapulisan. Pamatian sa bala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Trenya sa nga interview. Investigate na inaha, nadakpa na ang iban, daw mga ganggali na. And kapaslamat kid ko kay may police station na kita sa Lapus, and that will be the jurisdiction of the Lapus Police Station. Ang police stations naton nga ipamutang sa July 2 na next week. Tagapasalamat ko dumabot si Chief PNP para nga inaugurar na. Pasalamat ko kay Secretary Benor kay may apat kita kabag-o nga police stations. Mga gang-gang na. So I ordered the police to already provide police presence there. Muna bala diri ang sa Lapus tang so butangan ta na da police, butangan ta sang police auxiliary. May ara kita plano. As a matter of fact, may mga estimates na nga sa city administrator. Matamaton ta na. First pa lang kita, sir, entrance exit ng Esplanade Valley CCTV or mga... Kamutangan ta CCTV. Taktaho na, sir. Oo. In relation to that, sir, sa prison orders ng city, ligat, though may rankings ng city nga ara siya sa top 10 sa whole city na... Ara man kita, Japon, daw number 8 kita. Subong, no? I'm still very proud. Number 8 man kita sa Nambio. Daw ang nakasulod nga 3 ka cities ang Davao, Makati kag kita. Makati is number 6. Ang first of all, Iloilo is not really known.
as much as the other cities. Kag very proud ako because little by little nagakilala man ang syudad sa Iloilo. Company, sir, is those same spot ng Japon, sir, is it a development or something next year the city will strive harder para mag number 6? Once we have the CCTV in the Esplanade, siguro dako na ginabulig. Bombat siyam na batian sa mga kabombo naton si Iloilo City Mayor Jerry Tranyas. Kamuto ganing ang baliya kag basement sa nagwa diri abi survey nga safest city in Southeast Asia. Ika number 8 diri ang Iloilo City kag dito last year same spot man ini siya bombot siyam pero ang pamangkot gani diri ano ayhan ang mangintikang sa city government para nga tibay next year mas safe pagid abi kag mas matawhay perti ang Mayor Jerry Tranyas base kuno kung may mga CCTV na sa bahin sang mga esplanade kag iban area sang city amo pagid aguro ang pagdugang sang ranggo sang city nga safest bomba champ. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Angel Tan sa imo sining follow-up report, no? Ako nag-agree ako nga ikawalo nga posisyon pero mas manami kung magtaas pagin kita, no? Sa posisyon nga sa Southeast Asia pinaka-safe nga city. Sa aton sini nga mga kabumbo kay ano man lang nimo talagsas malaka nga nagaklinabo abot base kon tripping man lang to pero nagkladak pa na kuno tong iban nga naghimo sini sa nasambit sini nga sultirito, no? Sa aton sini mga kabumbo ti way gini pulo sini mga ganggang nga niya, no? Panghalit sa isig kaparyo sini nilang ilaya nga gina himo sa aton sini nga mga kabumbo, no? Way man sang silingabi nga mangin ligasiya ikaw nga sa uli sugid nimo sa mga apo mo or mga kabataan mo nga sa una sa tatay mo to amo na daw numero 1 ka tampuhaw kag gago-gago dra nga nagapang mangga sa esplanade di mapabugal mo lang amo na nga sa isang ginahimo mo ti pero kon mamba ka nga Noy, kabalo ka si tatay mo sang una, no? Volunteer ako, no? Kada Sabado Domingo kung ay kami ubra, nag-upod kami sa iban sini nga mga non-government or government organization man dira naga-clean up drive kami. Amo na subong ati nabtan mo pa ang mga suba, no? Ang Iloilo River ni nabtan mo pa. May isda ka pa dira nga buniton sa mga esplanade ti damo sa mga kahoy dira, damo tawo, no? Ina mga kaayuhan bla. Ining mga kabulastugan sa aton sini nga mga kabumbo, no, hindi man niya nagakangay nga ipabugal sa aton sini nga mga tagpalamati. Di ba? Kag kun ara kita sa safest cities within South Asia o Southeast Asia kag mataas ang numero nato naga-attract man ina hindi lang kay mga bisita pati sini nga mga investor kay kung magambal ikaw nga safest city ti ang iban sini mga investor mambala to nga why to kinagamo why to krimen talagsas malaka ginabi laka pas lato-lato sige tinami to ma-put up tato sa aton nga negosyo kay why to ya huldapanay less dito ang krimen hindi tama na ma-perfect nga wala gid, no? Pero isolated sa aton sinimatag palamatiti siyempre mabus man ekonomiya sa syudad sa nya Iloilo, no? Manginbantugon man kita sa bilog sini nga kalibutan kay kung maghambal nga ang mga Ilonggo, no? Ang mga taga Iloilo, mga mabuot, mga pinalanggaon ti dala ka na dira, magluwas lang ya kung ginakabig mong imo sini kaugalingon nga Ethiopian ka sa din ang Ethiopia o Ethiopian ka mo. Well, sa di ka nag-star sa Ethiopia, no? O magluwas lang ya kung kabigon mo nga ti German ka. O half German, half Shepherd.
Anyway, aton langas-langas lang na. Pero amo na bla, nabantugan niya nga daan ang syudad sa Iloilo nga City of Love. Tapos, obrahan lang yan sang kabulastugan. Kag, way ka man sang ginansyahon, hindi mo man pwede mapabugal. Kag, hindi man mangindungog sang kung sino man or even sang pamilya mo nga kung ikaw dara ang sagad kalapta sang imo siningaramag kag magpinanghalit sa isig mo kapriyo. Di karon imbes tong iban nga nagahambal patuya kag ang iban siningaway pagkakadto sa syudad sang Iloilo sinugiran to sila nga kabalokan ami na da sa esplanade. Tahom na dang esplanade sa syudad sang Iloilo. Sige ti kadto tato maplo pa picture tato. Ti galing manong kadto na sila tani kita nilang Facebook post gani nga may linampusan sang sanga sang kahoy. Por Diyos por Santo. Basi mag-change mind sila. Mapasyudad ta sang Iloilo. Dito na lang ta sa Bacolod makanto. Kaon ta to sang ila sini nga ginaklaim lang original kuno nila nga inasal. Alas ay. Why? Joke only dasig mga kamoy nyo batsyag. Ulit-ulit ko lang mga taga Bacolod City kay separado, masiparar na ni sila sa aton mo. Manigros Island, the region na ni sila. Muna nga basang kilala ko, ti Bumbutsam, Negros Island Region, NIR. So near, yet so far. Ano to yung nagsulod sa paminsa? Anyway, sa aton sinimatag palamati. Mayo ning idea, butangan sa closed circuit television. Pero ang ibutang yun nga closed circuit television, inang high quality, high definition. No? Mas nami pigi kung 4K na butang nila, no? 4K ang resolusyon bla. Para nga bisan layo-layo kakag may ginatuhil-tuhil ka to sa ilong mo ti. With slow mo. With slow mo, nami na butang. Tigalit ti malahalon man ibong bumil. Sige lang. Budgetan na yan sa syudad sa ngalan or ang kabaylo sini nga mapasiguro talang nga safe ang mga tao nga nagakadto dira sa esplanade, naga-jogging, naga-unwind, naga-exercise, kag nagadulo date no? Ako nagasulod sa pinsar ko yung bumbumel nga why ito sila nagpa-blatter. Ti mga minor patong nga ng kuno isa ka sultirito kag dalagita nagalagaw-lagaw mo. Diba si Konsulo Sikrito patong nga nagadulo date sila to. Yamo giman ako mo. Kung lamaron ka pa bumbumel, ang makilala mo within sa sirkulo sang pamilya, si Det-Det pa lang. No? Siyempre, si Det-Det pa lang. Pero kung mangin adult ka na may trabaho ka na, sa aton sin makabumbo, hindi lang kay si Det-Det ang imo sini nga makilalaan. Makilala mo pa ang duwa ka tiya ni Det-Det. Nga ang isa si Judith. Ang isa si Juna. Pero ang best friend ko, alam mo ko sino? Bumbumel? Si Manuel. Manuel. Ano man siya? No? Chinese man pero hindi siguro ang dugo ay Chinese, 132 na lang. Grabe, may 160, may 132. Si Manuel! Ang pilido ini Do. Manuel Do. Mabisita. Si Pre Manuel, laban-laban ito kayo lugar, na si Pre Manuel. Maabot na siya. Si Manuel Do. 42 minutos na nakaligan sa takna sininga launa. This time, check ko naman si Bombohana anda sa Anay Hepe sang San Enrique Municipal Police Station kag desk sergeant or desk officer. Amo kuno ni ang mayara sang liability may kantanan sa reklamo sang isa iya ka persona nga nagpangayo sa assistance, police assistance, ugaling kay pagpanuktok iya sa police station. Sus Maria kagusip, ligom dulom, way tawo, no? Abi ganito sa vlogger, vlogger to, no? Basta individual. Abi nga ni kuno kung nagpaburakay ito ang bugos nga munisipal San Enrique Municipal Police Station. No, basi nagbakasyon, basi nagpadakak o kung di pagiringiban sila nga mga nami nga distrito basi nagpakarles sila guro. Kaya
May tao basi makas on vacation bla basi kung may victory party nga ginsaulog or whatsoever o kung basi inang ginatawag bala nga sa inyo bala nga company Bombo may nagagwa ka mo ano gani ang tawag sila o team building basi ng team building to sila sa dito sila pa team building on man no sa Madagascar di na oh Madagascar maluoy ka oh Duwani sila si Hepe kag ang desk officer amo ang may liabilidad. 5 ka pulis nga nadala sa mga ginpang relief plano ibalik sa IPPO. No? Ni Colonel Razalan matapos nga natukiban nga why sila yasan sa labton sa nasambit sini karon nga reklamo. Si Bombo Han anda sa may follow-up report. Han, sa report please come in. Bombo Champ nakitaan sang liability ang duha sa 7 ka mga personnel nga ginpang-relieve sa San Enrique Municipal Police Station matapos ang ginpatigayon nga administrative proceeding sa ila. Ini ang update man sa kaso sang 7 ka mga pulis nga na-involved sa nagalaptang nga video nga sirado kag nagakatulog ang mga kapulisan sa tion sang may nagapangayo sang bulig sa sago sang estasyon nga isa ka LGBT member nga tuyo magpangayo sang bulig kag magreklamo kon tani bangod ginhulikap ini siya sa ilang public plaza. Kung madumduman na sa siniman nga tinion nagpatigayon man sa separate investigation ang National Police Commission na angot man na diri sa mga nasambit nga mga personnel. Sa interview sang Bombo Radio kay Iloilo Police Provincial Office Officer in Charge, Police Colonel Bayani Razalan, iya ginapahayag nga nakit-an sang liability ang duha ka personnel nga si Police Captain Irel Don Parcon, ang anay hepe sa mga police station, kag ang desk officer sini nga si Police Corporal Ryan Barbosa. Ang ilang penalty diri forward naman kay Police Regional Office 6 Director Police Brigadier General Jack Wangki apang ang 5 naman nga nalakip sa ginpang relieve nga amo Sanday Police Senior Master Sergeant Joan Matutino, Police Staff Sergeant Maria Ella Cachuela, Police Staff Sergeant Jevelyn Parcon, Police Staff Sergeant Diana Ray Parcon, kag Police Corporal Lawrence Yonosa. Ginrekomenda ni Police Colonel Bayani Razalan nga ibalik na sa San Enrique Municipal Police Station matapos makit-an nga wala man sang violation na Bombo Cham. Sa statement naman diri ni Police Brigadier General Jack Wangki, ang rason ko nga gina-forward pa ini sa iya ang mga penalties sa sining mga kapulisan nga tiang specifically ang ining anay hepe nga si Police Captain Parcon kag si Police Staff Sergeant Barbosa bangod OIC o kon officer in charge sa Police Colonel Bayani Razalan sang IPPO kag hindi pa full-fledged nga provincial director amo sini nga limitado ang mga function sini kaangan na lamang sa paidalom sa mga penalties sa ining mga nasambit nga kapulisan. Dugang man diri ni Wangki nga ti ma-resolve ang o kon ma-resolve nila ang kaso kag magpapanaog ang penalidad sa duha ka mga personnel sa sulod sang 7 tubtob pulo kadlaw. Yari bala kay pamatian naton ang ining pahayag ni Police Colonel Bayani Razalan. The update of the San Enrique case of the 7 personnel to include the Chief of Police, we find liability on the part of the Chief of Police and the duty desk officer. So on the rest, and the 6 personnel were we don't see any violation on that part. So we recommended already to the regional director on our the penalty to be imposable to the said 2 personnel. Yes, ma'am. And ano, sir, may we know kung ano nga penalty? Gin-recommend? Hindi ko pa pwedeng sabihin exact penalty because the final recommendations or the final say will be our regional director. So what will happen sa 5 police officers or mga PNCO, sir, kay wala man sila nagwa sa investigation na wala sila sang lapses or sala? Yung hindi na tinamaan ng administrative case. Yun yung babalik sila sa San Enrique Police Station. But depende pa rin kay sir kung ano yung maging recommendations niya on the 6 personnel. Dapat i-andari Bombo Cham ang pahayag sang officer in charge ang Iloilo Police Provincial Office, Police Colonel Bayani Razalan sa ining 7 ka mga personnel sa ilang mga ginatubang mga kaso o mga administrative proceedings sa ilang maniya Bombo Cham. Di kabay pa nga maserbi eleksyon man iniyan sa iba na nga makatapo sang
Iloilo Police Provincial Office nga ti tungdan ginilang ila sila nga trabaho. Hindi kay kung makita gani nila nga daw may oro mabatsagan nila nga daw maturutawhay, mangin relax na sila katama. Ti swerte lang gani ito kay makomplain lang to mangayo sa police resistance to. Ikaron bi kon sinulod to sila sa mga armado sa nga tao biba bumbo hana kag kun anong naglanabo sos Maria kagusip po. Ti kunti dugay naman ni natabo matsyag ko guro basi ko nang kabungkag lalaw na ning iban. Mga ibang matsyam nga tigin nalat liwat madiri mismo sa officer in charge ng Iloilo Police Provincial Office nga tiog nga tawag nga duty ma-duty gid wala sang tulog nga matabo kay ginapapahuway man sila sa insakto agud nga man nga maka-function well sa ilang mga duty hours man iyang bombotsam. Tao man lang kita gabatsyag man kita sang kakapoy kag katuyo. Pero kung ara ka mo sa sulod sa police station kag kung gusto mo magpiyong-piyong pwede ka maguro ka hutik dira sa body mo bad. Gent mapiyong-piyong ko bisa mga 15 minutos lang no? Si kuha lang ko galing ko maglalaway ko sa katulog ko magrago ko ni importante nga may isang nagabugtaw sa aton kung ano gimang ko pangitaan ko ni hipi karon aral lang ko to sa kundiin ko to nagapakuribong do mo sinabla ang sistema bombohan na Among gani bang patsyam piti sa ila maniri iya abi nga kaso ya wala gid sang may nag-response sa ining mga isang kulig nga tikon dito nakit-an man nga nagakatulog ni sila tanan kag wala sang may nagpabilin nga bugtaw kun tani agud magbantay man sa ila mismo nga estasyon nga bang patsyam. Tagang dako sini nga sala nila ginimuimuan pa nila sang istorya to nga gusto lang to sang tagreklamo nga magpasapak-sapak. Kaging pa withdraw nila to sang statement igo mura na balaan pag ito sang IPPO nga ginpilit nila may coercion nga natabo to sa individual to ti kunti nag ano pagin naglapuyot pagin ang lao bumbuhan na among gid bombotsam te kundi manabat gid diri mismo ang hepe bilang commanding officer nila nga si Police Captain Irel Don Parcon kag si Police Staff Sergeant Ryan Barbosa ang ila nga desk officer bombotsam. All right. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Hana Andasa sa imo sining follow-up report this time. Check ko na ulihi nga balita. Kaupod sa kay Bombo Lindsay Bade. Hambal sang gobernador. Siya, may kontra ko ya sa palabuton sining 2025 midterm elections. Apisar, nga way pa ya sa may matunog sining pangalan nga nagagwa kung ikumparar ni mo abi diri sa syudad sa nga Iloilo ti kung lang taon-taon ay man sa may matunog sini nga pangalan diri nga nagagwa nga mga bunggo sa kay Mayor Jerry Treñas bilang alkalde sa syudad sa Iloilo. Ang klaro pala nga may kasumpong ti siyempre ang incumbent Lone District Representative si Congresswoman Jan Baronda kay ang gintugpo yan ni Mayor kag ang gindeklara nga mangin running mate niya si Inday Raisa Treñas Chu. Nagwa man karon abi with this Museo Iloilo incident kani nga interesado magli si former Mayor Joe Duterte Espinosa magpapili congressman. Man sa aton sila mga kauturan. Pero ang maligobya si niya laban-laban may makontra pa niya sa akon. Check tabla si Bombolin si Madeleine sa report please come in. Nagapati bombotsam si Iloilo Governor Arthur Dasser Jr. nga may mga kontra sa iya sa pagkagobernador sa 2025 election. Sa pagpakigangot naton kay Governor Defensor iya ginapahayag na ti apisar no nga nagsiling na yang pamilya Garin with Iloilo 1st District Representative Janet Garin nga ti wala iya sang miyembro sang ilang pamilya nga magapadalagan or makontra kay Governor Defensor sa pagkagobernador ang pahayag diri ni Governor Toto nga gina-assume niya sa gyapon na may ara sang kontra bangod nga ti wala pa man abi bombotsam sang filing sa Certificate of Candidacy madamo pa sang pwede nga ti maistoryahan sa nabilin nga mga binulan antes ang bulan sang Oktubre nga mong pag-file sa Certificate of Candidacy pero sunod diri sa gobernador mahanda man siya preparado man siya kung sino man ang iya nga makontra darino sa plabuton nga 2025 election. Sa pamangkot naman, kung mayara na balang isang katandem ini siya for Vice Governor nga mapadlagan for 2025 elections para sa iya, bombotsam wala pagid na istoryahan no, sang iya nga partido kung sino bala ang opdo niya
nati magapadalagan for vice governor kay tikadamo na sa mga nagagwa nga mga pangalan nga interesado nga magpadalagan as vice governor sa probinsya sang Iloilo. Kay sunod diri sa iya sa bahin sang iyaman nga partido sa Partido Federal na Pilipinas do wala pa gani kuno na ginapamangkot kung sino mangin nga katandem niya Bongbot Sam, pero ti may ara naman ginkumpirmayo man diri nga ti si First District Representative Janet Garin nakakaduman sa iya kagin just si Anay Mayor Karina Flores ang Banwasang Oton nga mong magapadalagan for Vice Governor. Kaya ti wala man niya sa question si Governor Defensor dira kay ti maayo man nga kandidato si Anay Mayor Karina Flores, pero ti based na nanging pahayag ni Congresswoman Janet Garin do naglain naman ang desisyon diri no sang Anay Alkalde kay do kadako gid sang serbihan niya Bongbot Sam no nga mga pumuluyo ti bilog nga daan nga probinsya sang Iloilo. Isa pa gid ang sabahin sa kay Board Member Domingo Oso Jr. sa 4th District of Iloilo ang pahayag diri gani sa gobernador ti maayo gid nga partner ni Governor Defensor sa province si Board Member Oso, especially sa mga programa ka proyekto ang ginapatuman sa 4th distrito. Pero as of now hindi ko na sa individual level ginaistoryahan ang posisyon as a Vice Governor kundi ang kung ano maistoryahan sa partido. Yari wala aton pamatian ang nanging pahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Everybody is welcome to run for any position nga gusto nila, no? But again, para sa aton kag sa partido wala pa ina naga-start, no? Kung si sino ang Vice Governor o kung we will have again what do we have right now? We have a party. And there are other political parties. There are many interested. We have alliances na munang dynamics siya. But again, why pa na ginapamangkot? No? Even sa partido na to. Statement ni Congressman Garin Gov, it seems nga daw klaro na nga wala sang makontra sa imo nga Garin sa pagka-governor. Any reaction si ni Gov? I don't know that yet. Pero anything ready ka na yaman ka naman niya Gov any kung sino man may contrast sa imo sa election? Yes, we are prepared for that. Kung may eleksyon, may kontra kita. Ang i-assumer natin nga may kontra kita. Why pa siyang may nakasugilan nun sa akon nga mula that was when Congressman Janet went to me and she made a suggestion, how about Mayor Karina? She said, Mayor Karina has always been a good candidate. No? She's a lawyer. Di ba? She was mayor. She was a lawyer here of the province. Pero magluwas na why pa sang may nagplastar nga amo sini na I think the vice governor kung sugwela nuno mo na hindi na siya sa individual level siguro sa partido na siya maagi. I think sa partido na siya maagi. But si board member Doming, we've been working well. Damo kita sa ginatindir sa 4th district kaupod si board member Doming also. He has been a good partner of the province in our programs, in our projects. Si Board Doming, kapartido ni Gob Toto Ao? Ano ba, Bocham? Si Board Doming, kapartido ni Gob Toto? Hindi mo, Bocham, lain ang party ni Board Member Domingo Oso Jr. NPC ni siya, kung di ko magsala? Oo, why siya actually nag-upod sa PFP Si former Mayor Karina Flores siya? Si Mayor Karina Flores, wala man siya nagsumpa sa Partido Federal ng Pilipinas, Bombot-Sam. Kaya wala naman siya sa possible nga magapanumbalik siya. Pero base hindi man as Vice Governor, kaya tinagpabutyag na siya sa kay Representative Janet Garin na do nagapang-alang-alang siya bala. Bombot-Sam magpadalagan as Vice Governor. Pero sa pamilya Garin, possible kung si Congresswoman Janet pa, may ara. Dako ang possibility sa ila pamilya na may mapadalagan sa pagka-vice-gobernador. Kung dako ang posibilidad, sino? Amo na gani, Bombot-Sam, kaya ang ila bata ni Mayor Richard Garin, nagpabutyag na saya nga mapadlagan as board member mo. So,
si Mayor Richard ti mapabilin manaya sa mayor kiti may pwede pa siya makapare-elect as mayor sang Miagao. Si Congresswoman na Janet Garin ti may isa pa man siya ka-term Bongbot Sam as congresswoman pero ti while lang sa kabalo kung ano kung matulod or itulod sabi sa mga leaderess man or mga kaupod Manila nila sa ilang pamilya ng mga kaalyado basi nga ti maglain kung desisyon niya. Pwede man kuno nga sa ambalya gani. Tikon pwede man siya, pwede gidiway, wes ang problema. Pero tikon na taon mo, kung mapare-elect siya, ang available sinadira, kung i-give up niya bilang pagka-assistant secretary, si former representative Sharon Garin. Sharon. Amo pag ina si Undersecretary Sharon Garin pwede man kung i-give up gagid man Bongbot Sam kag si Vice Governor Christine Garin daan. Ti maambis uwa to saya, di ba? Maambis uwa. Ti pwede man si Congressman Lex Bongbot Sam ang bana ni Mayor Jennifer Culada. Ma-Vice Mayor? Ma-Vice Governor? Basi pwede man, oo. Pero depende Pero si Doc Nanay, do ngayon man siya mag-preside kada sesyon? Oo, amo gani, pwede man. Dako gina posibilidad ang kasi engineer tatay, kagi man Vice Gov mo? Oo, correct mo ba, Sam? Pero do ako, nung ginapananaw ko ya, galing kiti, depende Pero, di ba, ini sila mga senatoriable material ni sila day kung Nonoy Lawrence. Yes, Bongbot Sam. Pwede man siya gani, mangin senador. Pwede kita ang kung ano mo niya nga posisyon ang padalaganan, nakadepende ina sa ila. Mabal, ang tagina mag-file na sila sa COC, Bongbot Sam. Kung ang kilala ko pa, salingati ang ginapilian ko no, si Doc Nanay kag Toto Meng mo. Sino? Toto Meng. Si Bordoso. Sumay ka awabi ko. Like kung... Oo. Amo nang tawag sa mga malapit. Mga malapit kay kuno nga biyan ni board member Uso. No? Ting nagsugid sa kon, malapit yang abyan mo. Ti hulamon ko lanay iya sini nga mga tinaga. Sige ti ang ginapilian ko no si Doc Nanay kay Toto Meng. Opo. Di may nakita matutugani sa Dario sa post man gani ni Police Major Charlie Sustento bala Bobosam. Sa Cuarto Distrito oso na ang Pinuela kag Sustento. Iya na apelyido ni Bordoso basi gid man mapadlagan Vice Governor kay ti ginaulat-ulat ni malani kun ano mangin statement dari or ano man abi advice sa iya ni Congressman Ferge Biron. Ni Nonoy Doc? Uso na ang Pinuela kag sustinto. Sa kwarto, uso na ang Pinuela kag sustinto. Sustinto kag Pinuela, uso na sa kwarto, distrito. Grabe, no? Katanda man sila maghimo sa mga taglay nila. Bubulinsi, no? Yung paminsaran gito Mayo. Gani? Ti masugot man ni Ayhan si Congressman Ferge na mag-updan si Bordoso yung kaso gidman. Bongbot Sam kay ining mga anay mga kapulisan Bongbot Sam. Oo, kay ti tubig at langis niya ang duwa ka mga anay pulis ni tubig at langis niya kung pagtamdanay ang istoryahan ta with Nonoy Doc, 4th District Congressman Ferdinand Biron. Ti si Toto Meng, si board member Uso, ang kalyado yan niya si board member si Nonoy Doc, si Congressman First Biron. Correct mo Sam. Pero di ba sa PFP niya sanday Pinuela kag Sustento? Kita to last time man si Sustento Bongbot Sam sang pagsumpa sang Partido Federal ng Pilipinas. Ti kun mag-uso na ang basta kun uso yang sa probinsya, mag-uso na ang depensor ng uso mo. Yan man. Ngayon man, Oo. Pwerte. Sige good luck sa ilay kung sino na ang iduso sa partido ay kambal ni Gov Toto sa pagka-vice governor, partido, kuno niya ang mas mabugat sining nga ginapamatian mo, Bumulins.
Yes, Bombot Sam. So latawon ta na kasi basi damo man changes samtang nga nagahilapit ang bulan sang Oktubre. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat kid na Bombo Lindsay Bade. Nangalang naging naton siningan chimpo. Standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupod sa kay Tita Regine. Padayon lang sa pagpamati sa mga pagpalayag sa Bombo Radio Iloilo sa aton siningan mga kabombo. Hilabi na sa mga social media platforms such as Facebook Live, magluwasin naton siningan Bombo Mobile App, YouTube channel, no? Kag sa mga live naton, no? Live Facebook Live na viewers naton, basi matingala kamo nga wala na sa daw hindi nyo na makita na kung kaisa dira sa may Bombo Radio Iloilo na bla Bomel, no? Pero kung gusto nyo pagin nga mag-direkta kamo dira kamo sa may 837 kHz na bla areo Bombo Radio Iloilo 837 kHz na direkta kamo dira sa aton sini matag palamati base sa mga kabombo naton iba nagalibog ulo dun nagalive ang Bombo Radio Iloilo. Kanto kamo sa Bombo Radio Iloilo 837 kHz dira kamo click sa aton sini mga kabombo, no? Sige, sa mga kabombo naton ni magkalipat Bombo Mobile App kag aton sini 837 kHz sa inyo sini mga radio dial. Isibabot siya mablanco over gabilin sa imo sa mananay nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network kinakadra Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 23 to 29, 2024. Ang Rock Station Band ang natalana nga makatag sa inyo sang isa ka fantastic musical show sa Concert at the Plaza. Mangin inyo sa Hunyo 29, Sabado, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pagaiman ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 30, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa La Tolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, pangayoon naton sa Ginoo nga iyapahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sa mga conflicting countries para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho.
Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tion nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill,
registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos. Ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang unang nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang o kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibuga. O si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akon pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon ubra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15. As the university celebrates its 120th years of excellence with the theme, A Gift. Viva San Agustin! Ang pinaka
unang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Ini amo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo mga kabombo. Beautiful Tuesday afternoon. It's the 25th of June 2024. Kamusta man ang inyong pagpang San Juan yesterday? Ay, mas iban sa inyo dira nagtrangkaso. Nowadays, hindi kita sigurado sa weather. May ara nga days nga nagaulan-ulan gid, may ara nga mga days to kainit man. Like today, no? To kapaanggid na naman. Anyway, this is Tita Regine and welcome sa kahap namang program. Today, magka-continue kita sa aton nga wala natapos ng story yesterday ni Neni survivors ng 2nd District plus many other stories ang aton nga i-share sa inyo. Check ko lang na yung inyong mga istorya man dira basi kung tapos nyo na-email nyo na, paki-email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung insulat ninyo, itakop na ang sobre kung ipadala na sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Smile, you're getting beautiful. This is Tita Regine. I'd like to welcome you all with a song from a Regine Talk. Hindi ako nga Regine, si Regine Talk. With the song, Mahal Ka ng Mahal Ko. Good afternoon. Sinta, kumusta ka na? Matagal na rin tayong tinagkikita. Sinta, ba't ka nawala? Nawala bigla na parang pula. Balang araw tayo makikita muli, tatandaan ng bawat sandali. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa iyong bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Isa pang pagkakataon, isang segundo, isang minuto, isang segundo, isang minuto. Tingkil ang panahon na di balik ang ating kahapon. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa'yo. Bagong minamahal, huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo,
na wala ako. Bakit ba iniwan mag-isa? Nagdurugo ang puso ko sa tuwing makita kang kasama siya. Nagmumukha na butangan. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha o saya. Swerte mo, ang swerte mo. Mahal ka ng mahal ka. Sa'yo bagong minamahal. Mahal ka ng mahal ko, Regine Talk. Lahat tayo maswerte, no? In a very unique way. Welcome na sa kahapon lamang program again. This is Tita Regine, and yesterday we left off with the story of Neni survivors on 2nd District. And she was telling us, no, kung paano nga nag-umpisa ang tanan-tanan sang iya subong nga ginapangatubang the biggest struggle sa iyang kabuhi, ang iyang health situation. Well, it started kuno sa itong 2013 sang nagkadto sila sa uton kay ti napatay ang lolo, so makadto sila to, tapos kinahilanat pa siya, pero gindala gito siya sa iyang mother. So sang dito na, inom siya sa iyang tiya, kay sige iyang hilanat, bulong nga paracetamol, tapos dali iyang nga gininom, wala iyang checks, ano ang expiration date, pero wala mo siya naghambal, nga expired ang bulong. But anyway, so napatsagan niya na or na inom niya na ang bulong do amat-amat na nabatsagan niya nga gapalangatol una mga palad sang kamot niya. And then ginpabayaan niya man lang kasi sila nga basi normal man lang, no? Anis ang uli mas naglala nagid ang katol sa mga palad. Tapos nagkalapta na gid sa iyang lawas. And then sang gabi hindi na siya katulog kay gabi nangalot na lang siya sang kakatol sang iyang lawas. And so, nagdesisyon ng iyang iloy, kaya ang mga utod sang iyang iloy. Nga dalo na lang siya sa hospital para nga ipa-check up kung ano gid ang natabo sa iya. Tapos ang gidala na to sa hospital, dito man lang sa 2nd District. So, sa araw na siya sa hospital, gina-check up na siya sa doktor, nagsili ang doktor nga may allergy gali siya, kag nanaog na kuno ini sa iyang heart. Tiyang bal sa doktor, kinahanglan nga magpa-inject siya sang Zalpen every 21 days after. Tingin sunod Manila to ang hambal sang doktor kag sang nag-umpisa na siya pa-inject, nag-request ang doktor nga iti kinahanglan ipa 2D echo siya lantawon ang sitwasyon sa iyang heart. Pero kay kumo nga pigado ti wala gid wala gid sana ka pa 2D echo until nga nag-request pa gid liwat ang doktor, no, nga ipa 2D echo siya. Kagula gyapon sila sang kwarta, so wala gid na tigayon matudi echo. Tapos ang gambal ang doktor nga ti untat na lang ang injection tungod sa rason nga ti wala gani siya matudi echo. So naguntat ang pag-inject niya kag aral na siya sa balay kay ti way pa man klase, and then sa tong may ginatake na siya sa iyang balatian sa korason. Kag hambal niya mo to ang time nga ti nag-stop siya sang injection kay ti hambal sang doktor to sa mga symptoms nga nagagwa sa iyang lawas, sa muna nagagwa ang dugo sa iyang ilong, ti abis ang mga ginikanan niya nagapambulan siya kag normal lang ini, pero nagsalagi sila, no, tungod kay ti adlaw na lang nagadugo ang iyang ilong until nga ti nalupog gid siya. So hindi siya makatindog, nagapangayo lang siya sa baston sa iyang iloy para lang makalakat. Kag iyang mga tulan naghalalabok, tapos masakit ini kuno katama. So do ginabasol yagid, no, atong doktor nga naghambal nga ti untaton ang iya nga injection. According sa iya kung wala kuno siya nauntat atong injection nga ato tani, no, wala siya makalabot sa amo sa tunga sitwasyon. So wala choice ang iya nga ginikanan kundi nga nagdesisyon na lang sila. Nga ti dalon siya sa hospital kay ti nagadulugo ng iya nga ilong, hindi naman nami ang iya nga pamatsyag. And sa dili nga punto kita mga kabombo, padayon na nato ng sulat ni survivor sang Oton. Neni survivor sang 2nd District. Tita Regine, gamay pa ang mga manghod ko tita, kag ang akon magulang lang ang pwede masaligan.
Ang agot namon sa do, tita, baby pa lang, nasa 8 or 9 months pa lang ini. So gindala ako sang akon nga Iloy sa hospital sa syudad. Kag sang pag-abot namon sa hospital, tita, sang makita ako sang doktor, nakibot gid siya tungod tama kalapsi sa akon. So nagambal ang doktor nga kinahanglan i-admit ako tungod tama kalapsi sa akon kag kaniwang. Hindi ako gusto nga i-admit, tita. Ang paapang ang hambal sang doktor, langga magpili ka, ang mabuhi ka or ang mapatay ka. So gani, Tita Regine, naghambal lang ako ni Iloy nga mapa-admit na lang ako. So nagpauli kami danay sa 2nd District, tita, para magkuha sa mga gamit namon para dalon balik sa hospital. Nagbalik kami sa hospital, tita, nga temprano pa, apang gabi na ako gintakdan sang dextrose. To tama kalayon, maghulag ang mga nurses, tita. Mapatay na lang ila pasyente, apang wala gihapon sang gaman-gaman. While nga na-admit ako, tita, nag-request ang akong doktor nga kinahanglan ito di echo ako. Wala na sang choice ang akong ginikanan, kundi nangita gid sila paagi para matudi echo ako. Ang result sang 2D echo, Tita Regine, may buho nga duha ka bilog ang akon nga korason. Sulubong kag lumos sa utang ang akon ginikanan. Mga baka kag kanding sang akon amay, ginubos niya baligya tanan para lang masugpunan pa ang akon kabuhi. Bulos-bulos lang bantay, tita, sa akon ng utod sa akon Iloy nga soltero pa lang sadto. Ginduaw man ako sa iban pa nga utod sa akon Iloy. Tita, gindalaan nila ako sa Rosario. Agud pa nga muyuon ko ato bago matulog. Ginsunod ko tanan, tita, nga ginhambal sa akon tiya nga magpangamuyo bago matulog. Wala ako gid ginbuyan ang Rosario. Sa akon nga kamot, tita, ang Rosarito, hugot gid sa kasing-kasing ko, tita. Nagpangabay ako sa mahal nga Ginoo na kung matuod nga palangga niya ako, sugpunan pa niya ang kabuhi ko. So bisan ang akon ginikanan, tita, do hindi makapati nga mabuhi pa ako. Tungod, naga 50-50 na ang kabuhi ko, Tita Regine. Naabdan man ako sa hospital, tita, sang pila ka bulan. July 2013, Tita Regine, while admitted man gihapon ako, nag-request liwat ang doktor nga dapat tughungan ako sang dugo. Kaiwat sang dugo ko pangitaon, tita, tungod type AB ini. Damo na nga lugar ang ginkatuan sang akon Iloy para makakita sang dugo, apang hindi sila maghatag, biskan baklon mo pa ini, tungod gusto nila, dugo man ang kabaylo. Sa kaluoy sa mahal nga Ginoo, tita, didto nakakita ang akon Iloy sang dugo sa uton, sa bulig sang barangay kapitan. Fast forward, tita, sang gintughungan na ako sang dugo, kag didto, tita, do medyo okay na ang pamatsyag ko. By the way, tita, damo finding sa ako ng doktor ko. Based on my doctor, Tita Regine, hindi ako pwede kapamana sa ulihi kung hindi pa ako okay. Then, hindi man ako pwede magbusong or magbata. Tungod, delikado katama sa may mga sakit sa korason. So may ara man daw case nga papilion between two patients, mother or baby. Para sa akong, tita, tama kabudlay. Hindi lang basta-basta ang may sakit sa korason. Hindi kami pwede ma-stress or mag-hate, tita. Kag tama ako ka-irritable. Gamay-gamay lang ang tandog sa akon, nagainit na dayon ang ulo ko. Bawal man daw magnobyo, tita. Kay kung ma-broken-hearted gani, ma-stress gid, tita. Especially, bawal man ako makapoy. Gamay lang alakat ko sang una, tita. Dasig lang ako kapuyon. Damo man mga bawal nga pagkaon sa akon. Tita, like mga karne, seafoods, soft drinks, chichirya, kag iban pa nga madugo, kag malangsa nga mga pagkaon, tita. Di amo gid na ang pinakabawal sa akon. Biskan damo bawal sa akon, tita, ga pinagusto man gihapon ako kaon. Tungod halos tanan nga manamit, amo pa atong bawal sa akon. To continue my long story, Tita Regine, pagkatapos tughong sang dugo sa akon,
Nagdesisyon dayon ang akong ginikanan nga pagwaon na ako sa hospital. Tungod kadako na sang amon nga bill, kag hindi na ini makaya i-cover sang PhilHealth sang akong ginikanan. Hindi pa tani magpasugot Tita Regine ang doktor ko nga pagwaon na ako sa hospital tungod hindi pa ako lubos nga maayo. Kag bag-o lang tapos ako nga gintugungan sang dugo. Apang nangisog ang akon nga iloy tita nga magkadto sa nurse station para magpirma sa papeles nga nagapamatuod nga wala sila sang salabton kung ano ang matabo sa akong liwat. Sa nakagwa na ako Tita Regine sa hospital, ara lang ako sa balay nagapahuway. Naghama lang akong iloy nga mauntat na lang ako sa pag-eskwela. Apang nagahibi ako tita, tungod gusto ko pa nga mag-eskwela. Maayo man tita, kagin pasugtan man niya ako nga magpadayon sa pag-eskwela. Sa kaluoy sa mahal nga Ginoo, tita nakagraduate ako sa elementarya ko. Natapos ko ang elementarya ko tita, year 2015, kag tuman ang kalipay ko. Tungod, may duha ako ka-awards. Nagpadayon ako sang high school ko tita, until nga nakagraduate man ako. Nakagraduate ako sa senior high school, Tita Regine, 2021, year 2021, with honors. So after ko graduate sa senior high, tita, wala ako makapadayon sa kolehiyo. Tungod ang gusto sa akin iloy, mapahuway lang ako danay. Kag isa pa, pandemic sad to tita, kag online class ang klase. Apang nabudayan ako, tungod wala pa ako sang cellphone sad to. Gani tita, wala na lang ako nagpursige sa kolehiyo. Sa tiyon sang pandemic sad to Tita Regine, nagbalik-balik man ako sa hospital. Apang double man ang paghalong ko. Almost 3 years man ako nga wala matudi echo because of pandemic. Kag damo bawal sa sulod sang hospital, kag delikado katama tita. Last to the echo ko sadto, year 2019 pa ato, before mag-pandemic, ang result, may buho gyapon ang korazon ko tita. Sang nag-okay na ang tanan, nga nagbalik na sa normal, I talked to my mother, Tita Regine, nga mangayo ako request sang to the echo sa akong ni doctor. Gitagaan man ako sang akong doktor sa request, then, gin-schedule niya ako sa akong ni to the echo. June 9, 2023, Tita Regine, ginto the echo ako. Then, my result was very good news. Nag-ayo na ang korazon ko, tita. Nagkipot na ang buho sini. Pero, may gamay pa nga diferensya because my aortic valve and mitral valve were thickened. Pero tita, dako gid ang pasalamat ko sa mahal na Ginoo tungod ginpamatian niya ang akon pangamuyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Thanks be to God, tita, tungod gintagaan niya ako sang kakusog kagabaskog nga pakigbatuan ko ang tanan nga kabudlay kag kasakit nga inagihan ko, Tita Regine. May 2024, tita, ginuntatan ko ang maintenance ko. Tungod wala ako ginaobligara sang akon nga iloy. Biskan nga may kwarta man siya, tita. Wala gid niya madumduman nga baklan ako sa maintenance ko. Nagabalik-balik ako sa hospital, Tita Regine, taga-bulan para magpa-inject sang Zalpen. While gina-vital signs ako sang nurse, tita nagambal siya nga, ma'am. Nga wala nagapitik imo pulso. Kinasyak man ako, tita. Gipamangkot ako sang nurse kung nakulbaan ako. Siling ko wala man, ma'am. Gin-request naman ako sang doktor ko, sang 2D echo, x-ray, kag ECG. Ang schedule ko, tita, sa maabot nga July 1, 2024. Sa una, tita, wala gid ako kaagi lipong or anuman nga nabatsyag sa lawas. Pero subong, tita, dasig na ako kapuyon. Gamay-gamay lang lakat ko, do maubos na dayon ginhawa ko. Pero mina subong nagapinot ang dughan ko, Tita Regine, kapin pa kong grabe ang sakit sa buot ko sa ginikanan ko or mahibi man lang ako. Biska na muna ini ang natabo sa akon. Tita, never ako nadulaan sa paglaom. I know nga maabot gid ang adlaw nga mag-ayo na ang sakit ko. I always pray and trust God, Tita Regine. Malipatan ko lang ang iban nga bagay, tita, pero pag pangamuyo, wala gid ako nagakalipat sa adlaw-adlaw nga tanan. So hasta dari na lang ang akon malawig nga kasaysayan, tita,
Kag madamo gyud salamat sa imong mga pagbasa. Kabay pa nga damo gyud nga tagpalamati sa imong programa ang na-inspired sa akong istorya sang kabuhi. More power to you, Tita Regine, and God bless ang matinahuron Neni survivor sang 2nd District of Iloilo. Neni, July 1, no? Ang imo nga next nga mga schedule sang to the echo, x-ray, ECG. So, pangamuyuan din nato ni na, no? Nga kabay, you would be healed already. Kag, kung ano man ang imo nga ginabatsyag pa as of this time, kabay, no? Nga mag-better na ikaw. And nami gid ang imo nga ginahimo, nga you just simply entrust everything to the Lord. Especially no sa mga times of uncertainties, just keep holding on and simply believe nga ayuhon gid niya ikaw. Well, you were already told, ginabala ka sa imong doktor, ano ang mga do's and don'ts sa nga imo nga ginabatsyag, so hindi pwede ha nga tama ka kakalipay, tapos tama ka man kasubo-subo, and then inang mga lain-lain sang buot, i-avoid mo gid na para nga hindi magbatsyag ang imong heart. So let's hope and pray for good results sa ining scheduled mo nga pag-check up, kag pag-check again, no? Kung kumusta na ang estado sang imong korason. Ang iba niya estado sang korason, meaning estado sang love life, imo ya literally nga imo gid nga tagipusoon ang iga-check. So we're wishing for all the best, praying, no? Just keep on praying nga mag-ayon na. Diba? Sige lang, our Lord is our greatest healer, and just keep holding on. Good luck, kag kabay, no? God be with you, gid, during that time nga mag-undergo ka naman sa mga series of tests mo, and kabay nga maayo nga resulta ang igahatag sa imo. For the meantime, you take care of your health. You know what to do, you know what to avoid. So, buligan mo man ang iyong mga kaugalingon. Salamat, kid, for sharing with us your story. Neni survivors ng 2nd District of Iloilo. Magapanumbalik kita mga kabombo, 41 minutos makalipas ang alas 2 sa gihapon. This is Tita Regine. Magapanumbalik ang KLP pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain
kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agod malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De La Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De La Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sa 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga What? It is now 2:48. There is a kahapon lamang program. Back kita with our
our 66th story coming from Miss G. Her 66th story. Our second story for today. Dear Tita Regine. Mayong hapon tita, kag sa tanan niya katapos ang bombo, kay LP Suki, mapa-regular, kag new letter senders. Baskog ulan subong nga kaagahon. Hindi ako katulog, bisan wala na ako klase. Ti, masulat na lang ko sa KLP. Gusto ko tuloy-tuloy na ang aking pagbabalik. Abi ko ligad, kahapos labuton ang 100 stories ba? Abi ko lang gali. Haha, nalampasan na ni NB akong sulat. Congrats, Ma'am NB. Padayon lang Lagsa pagid si Lola Amparing. Pati Hello gali kay Mia sa Bingawan. Tito bago panghagad naman to siya malagaw. Nami ko dito ta malagaw. Kanday student ma'am kag nanay Del. Aw. Up doon ta si Lolo Dencio. Kag paugtason hasta mong sinuplad do. Char. Lusion kagid ni Lolo Dencio. We love you, Lolo Dencio. Bago lawig na akong intro, so ma-start na aketch, tita. Ang ako ni share subong about sa kung ano lang, napensaran ko tita. What I say, ang life ko no, battle. Kisa gadaog, kisa ginadaog-daog man, also sa. I mean, sometimes we win, sometimes we lose. May mga manugtunto, kag may mga natunto. Bali ako ya, both charing kandings. Mamag-una man niya. What goes up, goes down daw Pero sang una, patuloy ang panunto ko, tita. Mayag katuntuhan man lang to. May pagka-user ako daan sang una. Lalo na sa iban ko nga mga ex, kag mga gapangluyag sa akon, nga hindi ko type. Maybe wala ko pa ni ma-share sa mga previous stories ko, or base ang iban na mention ko man. Na-inspire ako sa kasuplado ni Lolo Dencio, nga gin-share digan. Wala ka da, paborito mo gid sandugon si Lolo Dencio. Ti ako niya, tungod na paambit ko na ang kasuplada, kag kakamaldita ko nga to the max, ti ang katunto ko naman, anay, ang akon nga i-share. Baw, tabi-tabi sa mga kabataan, dira, hindi nyo gid pag-iluga ini. Amo ni tita ko. Sa una, diba, sa nahambal ko na, damo ga pangaliyag sa akon, bisan tsura ko, damarismo nga muchacha. So kay Tonto Bell si iyay, what I did was, ipang-enumerate ko tita ha. Makakandid na gini pala sa iya. Ginapangayuan ko sila load para hindi ko mawadaan load permi kag makalibre ako Bawday. Di ginaloadan man ako na nila kay gaasa sila nga sabton ko sila. Hindi ko sila ya type tita. Daring iban ko nga suitors, nagasend, hatag na money, kay para may pang-buy ako needs ko kuno. Small amount man lang, pero masupot man Naga-refuse ako, basta may money involved na. Pero kay ga-insist sila, so, sige na lang. May isa naman tita, nagapang libre food. Ang nami lang, kay hindi lang ako ang nalibre. Pati mga friends ko, nga mga chaperones, magdulo det-det kami isang una. Siyempre, para safe ang date, dala chaperone. Budlay na. Teenager pa lang ako nga daan sadto. So, na-realize niya na dumaputo na siya sang panglibre permi sa date, naguntat man tita. Kaya wala man ako plano, nga sabton siya. May ara man nagapanguliyag sa akon, nga naghatag sa akon cellphone, tita. Pero before niya ako ginhatagan cellphone, ginsabat ko na to siya kay buot siya, kag may kwarta. Haha, joke lang. So, ginsabat ko siya, kay nami batasan niya. Kaso wala man nagdugay amon relasyon tita. Tapos kada away namon, ginahaboy ko, kag ginalampos ang phone nga ginhatag niya. May isa man ako tita ka textmate, nga ginsabat ko lang sa text, after pila ka bulan namon nga text sanay. Bawsa nag-meet na kami sa isa ka mall, gin-ask ko siya kung diin siya ayon, kag kung ano bayo niya. Then gin-check ko sa layo kung ano itsura niya before katuan. Sus, damarismo man ang itsura niya, tita. Ikaw bala? Oh my God. Grabe ka gadya.
So nag-text siya, kung diin na ako, siling ko ari na sa jeep, papuli, kinagadali ako. Nangakig siya, tita, kagin Indian ko siya kuno. Bauti, nahuya ako ya mag-date. Ikalaw ay sa iya. To make the long story short, nag-break kami, tita. Gira lang anay asta ang katuntok ko. Ma-proceed kita sa next na content, ang medyo may pulos gamay. Tita, seriously, bisan ano pa kaalam o kung ka-wise ang isa katawo, may mga tion gidya sa kabuhi nila nga natuntuhan or matuntuhan sila. May ara man iban nga ginaagrabyado, ginagamit, ginapakinabangan, ginamaltratar, ginaulipon, kag kun ano pa da. Halimbawa, sa relationship/gugma, kisa hindi basihan ang kadugayon sa relasyon para mahambal nga tama na gid kabakod ang pag-updanay o kung pagpalanggaanay. May mga tion nga nagkakatintar ang aton partner, mapa-husband, wife, or GFBF. Inabala nga, permi man ko sweet, kagkanami man sa dalagan sa inyo relasyon, pero kibot ka lang. Nga ginapalangga mo, may ginapalangga na gali nga iban. O kung nadagit na, kay man, nagpadagit man ang puntoya. Iba naman niya, ginasakit na kabana, pero kaga-hold on gihapon, tungod nga ulikid sa mga kabataan. Sa trabaho naman, may mga tiyempo, nga kung sino pa to ang ginasaligan mo, nga colleagues, baw amo pa to ang mabutong sa imo paidalom. Nami-nami sila kung nagaabutang, pero ang matuod, nagaatubang. Sorry. Caught on cam gito yan. Nagkato lang ako ng ilong. Pasensya gid. Okay, may mga tiyempo, kung sino pa to ang ginasaligan mga colleagues, amo pa to ang mabutong sa imo paidalom. Nami-nami sila kung nagaatubang, pero ang matuod, ginaamat-amat ka na nila guban sa boss mo o kon ano pa da. May mga tao gidya nga mahisa. Kung ara ka na sa babaw, ginahingabot ka paidalumon. Pero sige lang, paumod lang kita gihapon. Paglabot naman sa kwarta, mapuertigid ang mga scammers, mga tanda gid. Kadamos ang ilang nga modus para makuhaan ka kwarta. Gani halong gid kita, kaisa na ako sa nabiktima. Ha, ikaw pa nabiktima? Beware gid, lalo na sa online nga na. Wala gid ako yung naguna-una nga matuntuhan ako, tita, when it comes sa kwarta. Nagsali gid ako nga legit kay may mga proofs man kuno abi. Hi. Despite sa natabo, I'm still thankful kay wala man ako natamaan. Damo man nag-help, kaluyan. One of my friends once said, nga bisan naga-bleeding ka, nag-help out gyapon sa bleeding man. And it's true. Na-touched ako when she said that. Kaghambal ko sa isip ko, Lord, please continue to bless her. Sang time nga to, tita, sang na-scam ako, most people nga nag-help sa akon during my financial difficulties were also bleeding. Kag mas lala pa ang sitwasyon sa akon, tita. Iban sa ila, bago lang naka-recover sa isa ka hitabo. Iba na patsyan, ginikanan, in pain, kag damo man galastuhan, pero never nga nag-hesitate magbulig. Iban, super busy kay nagabaka-baka obra, bisa nag-aisahanon sa iban nga pungsod, kag wala pamilya, pero nangita gid way to help. One chat away man, nag-help dayon, bisa naawat ko siya. Iban ahaw-ahaw na lang gid ang nabilin nga kwarta, willing pa nga ipahulam. May ara man nga victim man sang scam, kag nadulaan more than $20,000 pero she still helped. Actually, tita, rare man lang ako nag-ask help financially unless need gid, pero I never expected that they would help. Grabe gid ya. Thanks be to God. To God be the glory. Remembering those times really makes me cry. I didn't know what I have done to be blessed with people like them. They are blessings. Kag may iban nga gusto ko gidtani, gusto pagidtani gali, no? Kag may iban nga gusto pagidtani magbulig,
Pero ako na lang ang nag-refuse. Kaya with God's help, grace and mercy, na-solved man in a week. May iban pa ako tani nga i-share, tita, pero sleepy na galing si Iyay. So, sa sunod naman, thanks, tita. I always remember you in my prayers. May God bless you and your family always. Madamo yun na salamat sa pagbasa. Hugs. Best regards, Miss G. Well, Miss G, kanami lang gid, no? You're just so open to share ang imong mga katuntuhan sang una. So that means you're a renewed person now. Kag ang tanan nga ato, tapos na siya, no? O galing sa mga nagkakatabo, ano na man, is it still karma? Hindi man siguro, no? Joke lang na. Si Lolo Dencho to ay nagapamati, mabatian niya ka nga siya gipirming imo nga ginatira, ambot sa imod da. Hulata ang iya nga pagbalik sulat diri kay ikaw naman na ang iya nga mangin target. Hala ka da. But anyway, to what you have experienced, you said, no, nga nagka-financial problem ikaw, and it was also during that moment nga nabalaan mo, mas nakilala mo ang mga friends mo, ang mga very willing nga magbuligid sa imo. Tuod gyud man na, no, through difficulties, through our struggles, that's when, no, we would know who really our friends are and who would be willing to help us. Sige lang, we all learn from our lessons. We all learn, no, from our mistakes. Pangamuyuan ta na lang to, ang mga nagpanunto. And we get wiser from the experience nga aton nga naagyan. No matter how difficult, pero na-survive naton. Di ba? So thank you so much gid sa imo, Miss G, moving forward. Impunto 3:00 sa hapon. I hope you have enjoyed ang aton yung mga ginpang-share sa inyo, ginpangbasa ang mga stories diri sa aton yung mga letter senders. Ako naman, I am looking forward to your own stories to be read also diri sa Kahapon Lamang program. So, palihog na lang, ha? Email nyo na sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or you can send your stories sa Kahapon Lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. See you again tomorrow. Madaming salamat sa inyo tanan. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. Salamat gid. Magasunod na ang mga paborito ninyo ng mga dramas. Ito yung Ermitaña, Provincial Jail, and Dear Diary. Salamat gid. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.